Eya shia shia akutsei tsɔ kpokpaa nɔ koni wɔkɛ tsɛmɛi ni hiɛ hiɛ dani kunimyeli lɛ ba. Mitsɔɔ wɔna sane gba. Kɛ agbɛnɛ kɛya hiɛ nibii komɛi ni esa akɛ wɔle akɛ Ga Tɛte kɛ Ga Tɛtɛ fɛɛ fata he ko wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ baa nyɛgbɛ nɔ. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele kɛha ni ji Base Pharmacy Company Limited, Nitec, kɛ agbɛnɛ Cartel Events, nakai nɔŋŋ Boss Water lɛ hu fata wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ baa nyɛgbɛ nɔ. Dromɔ naa ŋmɛnɛ gbi ni wɔta shi nɛɛ, bɛ wɔbajie wɔhiɛ kpo yɛ ni ji English Alata, English Alata, British Accra, ni ji Nii Appiah Enumɔnɔ We, jɛi ji he ni wɔbajie wɔhiɛ kpo yɛ. Wɔkɛ wɔtsɛ baana sane gba kɛ ŋkɔ nibii babaoo, Hɔmɔwɔ gbɛjianɔtoo, kusum mli kɛ krokomɛi, ni kɛji eshɛ afi be lɛ, esa akɛ Ga Tɛte kɛ Ga Tɛtɛ fɛɛ ale. Moŋ obaanyɛ otsi obɛŋkɛ wɔ yɛ Facebook ni ji Omashi Media. Wɔ stream live lɛ hu yɛ YouTube ni ji Omashi TV Accra. Kɛji o like ni o share, ekɛ efee fɛfɛɛfɛo. Matsi mabɛŋkɛ mitsɛ, ekɛ jeŋ shi etsɔɔ, ekɛ nɔ fɛɛ nɔ ni esa akɛ wɔle, kɛ ŋkɔ nɔyaa, shweremɔ, kɛ krokomɛi fɛɛ, wɔbaana wɔle yɛ nifeemɔ nɔ. Hɔmɔwɔ Diaries ni ji 2026, Omashi TV, wɔkɛ wɔbaajɔɔ toi ŋmɛnɛ ni wɔha bo miishɛɛ. Shikome ekoŋŋ migbɛi ji Nii Tɛtɛ Lartey. Nii, miiba manye. Manye aba bo ntsɛ. Nii, heshibaa mli lɛ, wɔhe wɔya kɛ oyɔɔ jogbaŋŋ. Ani yɔɔ jogbaŋŋ. Yoo, bɛ heshibaa mli lɛ, wɔbaasumɔ akɛ ojie ohiɛ shi fioo otsɔɔ wɔ ni ji Nii Appiah Enumɔnɔ. Yoo, atsɛɔ mi Nii Appiah, ni ji Enumɔnɔ. Ni miji English Alata, sɛi wulu lɛ sɛitsɛ, ni ji paramount stool father kɛ kingmaker, mi nɔŋŋ toɔ maŋtsɛ. Ni wɔ kingmakers lɛ wɔyɛ ejwɛ. Wɔyɛ Nii Sampa Kojo, Nii Saki Ansa, kɛ Nii Appiah, kɛ Nii Akuntua Kojo. Shi ni wɔta shi nɛɛ, Nii Akuntua Kojo ni etsɔ esɛɛ, aba, weku lɛ baako mɔ ko. Ni tsɔɔ akɛ amɛto mɔ ko, loo amɛtoko mɔ ko. Ni wɔ bɛ bianɛ wɔyɛ etɛ, wɔtsuɔ nii nɛɛ. Yoo, Nii, kɛji wɔba nɔ wɔgba sane, mabi akɛ afi enyiɛ nɛ ni akɛto bo? Yoo, efee akɛ June lɛ ni ho lɛ, June 28 lɛ, mina afi 16, 16 years, yɛ sɛi nɔ ni ato mi. Ni kɛji mabu akɔntaa be mli ni miye English maŋtsɛ sane lɛ, mina afi 30 years. Mina afi 30 years ni madromɔ naa. No hewɔ, mile English nibii fioo. Ejaakɛ onukpai ni ba ni na, amɛgba mi sane saŋŋ. Ni nɔ ni yɔɔ, ni yɔɔ lɔ, wɔ, ni yɔɔ ni ji, be ni maŋtsɛ Agyakwa yɔɔ. Ni Agyakwa feɔ mi akɛ, from 1959, amɛto lɛ. Kɛjɛ kɛyashi 74, ni sane fioo ba. Ni aye sane kɛbi ni akɛ akpa lɛ. Ni Kojo Ababio ni ji enumɔ ba. Ni madromɔ naa, secretary ni nɔ mi yɔɔ Nii Agyakwa oo. Minii ni fɔ mipapa. Egbɛi ji Emmanuel Nii Sampa Appiah. Ebrother onukpa ni ji Nii Kwashie Ayitey Appiah, lɛ ji Agyakwa secretary in the 59 mli lɛ. No hewɔ woji saŋŋ ni yɔɔ English lɛ, tsiimɔ baje wɔdɛŋ. Ona, ni wɔtsɛkwɛ, ni ji loo wɔnii, ni ji Nii Sampa Kojo, ni ji kpaanyɔ nɔ, wɔtsɛɔ lɛ Taa, loo Osiahene, yɛ English Alata. Lɛ hu wɔkɛ lɛ shara saŋŋ, lɛ hu woji lɛ, ehiɛ waa. No, mihiɛ fã ko tsɔ. Ona, minako afi 16. Shi woji lɛ wɔna eko nɔ, kɛ onyɛ okane mi lɛ, ona English lɛ gbɛjianɔtoo lɛ. Nɔ ni mita shi lɛ, mibe aahu miŋala. Jeee naabu fuu, loo agbee fuu, kɛ be lɛ shɛ ni oba, bo ejɔ obaana. Kɛ akɛ shwa shi ni obaana akɛ oo, mɛnɛmɛi nɔ ni, loo owula nɛɛ, loo lumɔ nɛɛ, nɔ ni ewieɔ, eji anɔkwale. Bɛ ni wɔbaabi akɛ, kɛji atsi English Alata ta, namɛi pɔtɛɛ ji English Alata bii ni, nɛgbɛ hu ji he ni amɛjɛ? Yoo, history lɛ kɛɛ wɔ, ona akɛ Ajumanku, Adanse, kɛ Trom, akɛ amɛ wɔfaase ji Trom bii lɛ, ni ji Trom bii lɛ, Nii Lante Okoka weku lɛ, ni ajɛ biɛ ni atee Kinka, ni ato jɛi. No nɛkɛ Trom bii jɛ, amɛji Heward Mills bii lɛ, Lante kɛ nibii fɛɛ yɛ mli. Ona, ɛhɛɛ, nakai ji bɔ ni history lɛ kɛɔ wɔ. Shi Adansemɛi kɛ Ajumanku Darampɔŋ bii lɛ, amɛyɔɔ biɛ, shi no mli lɛ, history lɛ kɛɛ wɔ akɛ Nii Kwei Kuma from Apam. Atsɛɔ biɛ Soko. Ona, ɛhɛɛ, Soko. Kɛ wɔyɛ Soko, kɛ Little Popo, ni ji Kinka. Bɛ biɛ ni wɔji Soko sɛɛ, English Alata. Shi ajɛ he srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi. ni abafee nii. No efeɔ mi akɛ kɛ akɛɛ Alata, bɛ Anago. Shi jeee Anago. Kɛ okɛɛ Alata tee Anago wiemɔ, eyaakɛɛ akɛ mɛi futufutu. Mɛnɛ fioo, mɛnɛ fioo, mɛnɛ fioo. No akɛ to ma, dani no from Sogbe, dani ebatsɔ Ŋleshi Alata. Bɔ ni, no Alata bii lɛ, ekɛɛ bo akɛ, tamɔ wɔshia ko ni, player nɔ. Adeŋkpa We bii amɛ amɛyɔɔ jɛi. Adeŋkpa We bii amɛjɛ Ga Maŋtsɛ sɛi ni amɛba biɛ. Kɛ otee Adentan, Adentan ni yɔɔ jɛmɛ lɛ, owo akutso lɛ eko ni. Lɛ amɛjɛ Frimpong We Asɛrɛ ni amɛba biɛ. Ni amɛwo yaa. Ewa, amɛkɛjɛ Fantemɛi amɛyawo waa, ni amɛgbeɔ loo. No ni Kwei Kuma history ŋkɛɛ akɛ ni eba biɛ. Ni Ade Nipa, ni ji Adeŋkpa, egbɛi lɛ diɛŋtsɛ ji Ade Nipa. Onu shishi, ni akɛɛ Onufu tsofatsɛ ji lɛ. Bɔ ni, no aŋɔ lɛ, no mɛnɛ fioo, mɛnɛ fioo, no ŋmɛnɛ ebafee Jamestown nɛɛ. Papa, kɛji mɛnɛ fioo, mɛnɛ fioo lɛ, kɛ wɔba Ŋleshi Alata, mɛni ji gbɛi komɛi ni wɔbaanu? Oo, biɛ nɛkɛ kɛ oba, Nii Appiah We nɛɛ, wɔwoɔ Naa Sakle. Ona, wɔwoɔ Naa Sakle, wɔwoɔ Tokunɔ. Wɔwoɔ Nii Ayitey. Shi abi oya kɛ te fioo tɛŋŋ Nii Ayitey obafo mli. Kɛ fɛɛ shishinumɔ yɛ he. Mi nɛkɛ mita shi mishia gbɛi, mifɔmɔ mli gbɛi ji Nii Ayitey. Misɛɛ nɛɛ, jeee nyɛ nyɛba nu hewɔ mawie. Misɛɛ nɛɛ, minu yɛ social media ni akɛɛ atsɛ migbɛi. Mi gbɛi kɛ mijɛ Ŋleshi nɛɛ po, Nii Appiah We mijɛ, mikɛɛ onɔ mɛi fɛɛ jaju kɔɔyɔɔ. Bɔ ni, ejaakɛ mi lɛ kɛ obi mi lɛ, magbala shi fɛɛ matsɔɔ bo. No hewɔ jeee wiemɔ kɛkɛ loo maba, mi mama bo eto. Ehiaa mi. Nyɛhaa wɔtsɔɔ gbekɛbii anii. Mɛi ni baa, nɔ ni akɛtsɔɔ wɔ, wɔkɛtsɔɔ amɛ. Kɛ okwɛ woji amli, wɔniimɛi, no mli amɛyeko nɔ ko nɔ ko, amɛshɛko he ko kwraa, amɛ 30s mli kɛ 40s mli, amɛkɛye maŋtsɛ sane. Ni wɔ wɔfo yɛ 50s kɛmiiya. Bɛ jeee, bɛ wɔ wɔhiɛ fa nɔ. No hewɔ, kɛ miikpa Ŋleshi Alata bii fɛɛ fai, ni amɛbo mi toi, kɛ abo mi toi lɛ, nɔ fɛɛ nɔ baajaje. Misɛɛ nɛɛ miikwɛ social media ko lɛ, agbɛnɛ kɛ abaato lumɔ, ni awo mɔ ko lɛ, ni atsu asafobii lɛ ni awo lɛ, kɛ awo mɔ kɛba, kɛkɛ akɛ amɛbatara shikpɔŋ. Miibi akɛ oo, nɛgbɛ nɛkɛ kusum hu jɛ? Kɛ hei komɛi afeɔ yɛ biɛ, Ŋleshi Alata lɛ, afeee nakai yɛ biɛ. Ni agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ, kɛ amɔ lumɔ ni abaato lɛ, kɛkɛ atsɛ ni ekɛ toi, kɛ ekoto sɛɛ akɛ ayi bo for the last. Oo, mɛni shwamɔ hu nɛ, nɛgbɛ enɛ hu jɛ? Be mli ni atoko lɛ, oyeɔ lɛ. No nakai last lɛ ni oyeɔ lɛ, nɛgbɛ ejɛ? Amɛmiifite wɔkusum lɛ, ni amɛmiijwa maŋ. Kɛ ofeee gbɛjianɔtoo yɛ kusum mli ni ofee lɛ jogbaŋŋ, omaŋ shwere, eyaaa nɔ. Ni enɛɛmɛi ji nɔ ni jwaa Ga. Nɔ ni mabi akɛ, kɛji jeee nakai afeɔ lɛ, belɛ wɔbaabi akɛ, te afeɔ lɛ ehaa tɛŋŋ? Wɔna afeɔ lɛ, kɛji jaase lɛ, kɛ kingmaker sɛɛ, Ŋleshi Alata sane miiwie lɛ. Ni wɔkpe, ni wɔtsɛ wɔ asafoatsɛ akɛ, yaa shia nɛɛ mli ni okɛ loofɔlɔ ni yɔɔ jɛi aba wɔ, ejaakɛ amɛsɛɛ kã shi efolo. Ni atee lɛ, shia sɛɛ ni wɔnyɛmɛi kɛhoɔ nii, ni akɛhoɔ nii nɛɛ, no eko kɛ mɔ ba, akɛ lɛ baata nɔ, jeee shikpɔŋ. No ni akɛ lɛ baata, kɛ akɛ lɛ ta nɔ ni afee kusum ala kpe naa, ni agbɛnɛ wɔju, wɔyalɔ kɛ lɛ diɛŋtsɛ ŋshɔnaa kɛ lɛ ba, agbɛnɛ jeee no ni baata dɔŋŋ. Bɛ jɔn onukpa, no asɛsɛ gwa. Ni maŋtsɛ sɛɛ ni wɔtara nɔ, asɛsɛ gwa. No eko ni akɛ mɔ ta. Akɛ agbɛnɛ jɔn onukpa. No mɛɛ shikpɔŋ hu akɛ lumɔyeli ta? Mɛɛ shikpɔŋ agbɛnɛ abaayi mɔ hu? Nɛgbɛ no hu jɛ? No miikpa amɛ fai. Mɛi ni feɔ nɛkɛ kusum nɛɛ fɛɛ, ajie fɛɛ yɛ mli. Kɛ taflatsɛ Kinka, kɛ okɛɛ Kinka, bɛ osha ta. Kɛ jɛmɛ afeɔ yɛ Ŋleshi Alata, wɔfeee nakai. Bɔ ni mibani ni wɔfeɔ, no mafee sure akɛ nɔ fɛɛ nɔ baaya nɔ pɛpɛɛpɛ. Ɛhɛɛ. Kɛ ogba afã ni mitsɛ bo ni mikɛ bo wie ni onu lɛ, wɔbaajie bo yɛ sɛi nɔ, ni tswa wɔbaakpa bo. Miyɛ authority ni akɛkpaa maŋtsɛ. Ejaakɛ miji paramount stool father and kingmaker. No mɔ ko fee ni wɔkɛ bo wie shikome shii enyɔ ni onu lɛ, wɔbaajie bo yɛ jɛi. No mɛi ni feɔ nibii fɛɛ ni ehiii yɛ Ŋleshi Alata, mikɛ ŋmɛnɛ mikɛɛ amɛ akɛ kɛ nɔ ko na mi, tsi obɛŋkɛ mi. Ni obi mi akɛ Nii, ofainɛ te afeɔ lɛ tɛŋŋ, ni matsɔɔ bo. Yehowa ni, Yehowa duromɔ naa, wɔmaŋtsɛ ni wɔta shi, ni ji Obrempong Doctor Witsɛ Kojo ni ji enyɔ. Etsɛ ni fɔ lɛ, no mli Nii Kwei Kuma, Anumansa maŋtsɛ. Ni epa yɛ maŋtsɛ ni akɛfɔ lɛ. Ni wɔmaŋtsɛ ebe waa. Ejaakɛ eba ni nɔ onukpai nɛɛ fɛɛ, no ele nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ. No onyɛŋ okɛ nɔ ko ahɔlɔ. Nuumo lɛ mikɛɛ bo. Ni asama lɛ, wɔto lɛ, ni asama lɛ. Wɔto lɛ 1st February 2018. Ni akɛ wɔtee Dodowa. Akɛ wɔkpa jɛmɛ fɛɛ. Wɔye be aahu, ehiɛ rulings tamɔ 35 kɛ one judgment. Greater Accra nɛɛ, eleee maŋtsɛ ko ni ena eko dã. Ona, ruling sɔŋŋ, High Court kɛ nibii ni akɛ wɔ tee fɛɛ, ehiɛ komekome 35. Kɛ judgment kome ja osɛɛ kɛba. Ni judgment lɛ etsɔɔ mɛi ni toɔ maŋtsɛ Ŋleshi Alata nɛɛ. Mi Nii Appiah ni mifata he. Sampa Kojo ni mitsɛ fata he. No kɛji ato, ni wɔto maŋtsɛ, miikpa gbɛ akɛ, taflatsɛ, bo mɔ ni ofeɔ nii, obi ohe akɛ, ani otoɔ maŋtsɛ lo? O capacity eshɛ jɛi. Ni kɛ otee court lɛ, nɔ ni first ni kojolɔ lɛ baakwɛ ji capacity, bo mɔ ni oba, oyɛ capacity lo? But enɛ wɔgbe amɛshi, ni amɛhɛle shi, ni afee lolo. Mi, eŋɔɔ minaa akɛ minyɛmi ko yɛ lumɔyeli mli, oshara ko baashara lɛ. Ahu ni akla akpa bo, Nyɔŋmɔ akpa shwie. Ona, kɛ onyɛmi sɛɛ miigba, obaakpɛ wa lɛ. No hewɔ miikpa amɛ fai akɛ, nɔ ni amɛfeɔ agbɛnɛ, he ni amɛlɛ tsɛ amɛkɛ amɛyawo nɛ. Mɛi komɛi miitsi mɔ ko ta. Shi amɛkpa ni amɛyɔse. Akɛ okɛ mɔ ko miifee nii ni onyɛɛɛ lɛ, obaakpa. Ona, obaakpa. Efeɔ mɛi komɛi akɛ, Ŋleshi maŋtsɛ we lɛ, ni kã shi yɛ jɛi bɛ, atsi maŋtsɛ kɛ webii anaa. Dabi. Atsiko wɔnaa. Mɔ ko kii sɛɛ, samflɛ, jɔlɛ maŋtsɛ, okplɔ̃ nɔ, lɛ ŋa, akɛ abaasa. Kɛ otee jɛi nuumo ehiii kwraa. Wɔbi akɛ Ŋleshi maŋtsɛ we nɛ. Nibii jɔi ni titi yɛ jɛi. Dani wɔbaafee. Ni wɔbaafee lɛ, no, ami, ni shishinumɔ nɔ ba, no amɛkɛ bii lɛ eko ba. Ni wɔkɛba sɛɛ. Nibii ni wɔkɛshwie shi ni wɔkɛ, wɔgba sɛɛ yɛ, alo fɛɛ, aju fɛɛ. Onu shishi. Aju, aju, amɛ lɛ ntsɛ ya SS ni ekɛjɛ America kɛba. Ni kɛ wɔfee ni mikɛya ni mikɛ refresh onukpa lɛ, mikɛto amɛnaa nɔ, awo nɔ kɛtee. Shi wɔhe wɔya akɛ, akɛni okɔ nɔ ni ema shi lɛ, nɔ fɛɛ nɔ baajaje kɛya hiɛ. Hewɔ ni akɛni afi be eshɛ ni ji Hɔmɔwɔ, obaabi akɛ kɛji atsi Ŋleshi Alata ta, bɔ ni ogbala mli etsɔɔ wɔ eha. Yɛ kusum gbɛfaŋ gbɛ kɛ Hɔmɔwɔ yeli gbɛfaŋ gbɛ, aso nyɛyɛ gbɛnaa ko? Kɛji nakai nii lɛ, belɛ mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni nyɛtsuɔ kɛji Hɔmɔwɔ be shɛ? Yoo. Kɛ Hɔmɔwɔ be shɛ, Ŋleshi Alata, wɔye, wɔsɛi wulu lɛ ye Hɔmɔwɔ tamɔ bɔ ni taflatsɛ, ni Ga, ni Gbese, ni Asɛrɛ kɛ nibii amɛbaawo kã, ni amɛkɛbote maŋ mli ni ashwa nii, Ŋleshi efeee nakai. Wɔ divisions lɛ, wɔyɛ seven divisions, akutsei kpawo ni feɔ, ehiɛ paramount stool lɛ. Ekomɛi ji Afiena, Adanse, Adenta, Anumansa, Trom, Ajumako kɛ Plɛnɔ. Ni kɛ akutsei kpawo nɛɛ ni yɛ sɛi wulu lɛ, amɛ shia, shia, shia ni feɔ Ŋleshi Alata. Nakai shia lɛ, jɛmɛ ji he ni ayeɔ, amɛshwaa nii kɛtswa afi. No lɛ jeee maŋ mli akɛyaa. Shi shia, shia, enɔ kɔ wo, enɔ fɛɛ ni, oshi nana. Kɛ nibii ayɛ he ni afeɔ yɛ. No akɛ wo, Ŋleshi maŋtsɛ ko wo kã, ni baabote maŋ mli. Ni akɛ Kolomashi yɛ sɛɛ, ni afee dabi. Okɛɛ yoomo wa ta. Hɔɔ, Hɔgbaa naa ŋɔɔ waa. Hɔgbaa gbɛkɛ Ŋleshi Alata sɛi eshiɔ kpe. Daa afi lɛ ehaa esɛi wulu lɛ tsina. No ebaashi kpe yɛ maŋtsɛ we lɛ. Ni maŋtsɛmɛi bibii lɛ fɛɛ, bɛ ŋɔɔ waa gbi lɛ Hɔgbaa. Nɔ ni amɛle ji, maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ ni Ŋleshi Alata to bo lɛ, loo oyeɔ lumɔ yɛ Ŋleshi Alata sɛi shishi lɛ, obaaba, tsi lɛ ni akɛka bo kita. Obaa renew o license lɛ tamɔ driver ni o license egbo. Loo obaakɔ, kɛ okɔ, odaŋtɔ enyɔ kɛ oshika ni okpa gbɛ nɔ afo otɛ. Nɔ oshika ni ka, ni obaakɛɛ maŋtsɛ kɛ sɛitsu mli bii lɛ ni ji kingmakers lɛ akɛ, kita ko nyɛkɛha mi kɛjɛ blema, minyɛ nakai kita nɔ. No ni mikɛɛ bo akɛ mɛɛ, bo oyɛ tsi yɛ mli. Kɛ okɛ gbe naa, okpa ŋmɛ shi. Odaŋtɔ enyɔ otu oha sɛi. Nakai dɛŋ ko sɛitsɛmɛi wɔkɛbaabote tsu lɛ mli. Ni wɔkɛsɔle wɔha bo, ni wɔkɛbi jɔɔmɔ wɔha wɔlumɔi fɛɛ ni ba. Nakai. Kɛkɛ gbi lɛ Hɔgbaa gbɛkɛ, wɔbaashi kpe. Nyɔɔŋ mli lɛ, wɔkɛ wɔsɛi baaya faa. Ni aju, alɛ ni afee kɛba. Wɔyɛ blema, wɔyɛ onukpai. Ni atsɛɔ amɛ jaaseyei. Ayɛ shia, shia, ni ajɔɔ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ kɛ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ. Mɔ ni okɛ sɛi yaa Langbo kpaa. Ekolɛ ona nakai sua ko etee. Nyɛlaa mli, jeee abaakɔ bo kɛjɛ. Ni oba ni obafee. No akɛ nyɛboteɔ tsu lɛ ni aju, awula sɛi, afeɔ jɛmɛ fɛɛ falefale. Kɛ agbɛnɛ leebi lɛ, kingmakers lɛ, wɔfee otɔ. Wɔshwa, wɔha lɛ. Ona, afee fɛɛ. Kɛkɛ shwane mli lɛ, sɛi kɛ awo enɔ, eya fɔtɛ mli. James fɔtɛ mli. Nɔ ni akɛɛ wɔ ji, wɔtsɛ ni bato maŋ shishi lɛ, loo wɔ founder, Wetsɛ Kojo, ni Wetsɛ Kojo the first lɛ, jɛmɛ ji he ni ato lɛ. No hewɔ ni Ŋleshi maŋtsɛ ni ato lɛ, ebaaya ni esaa enɔ ni eyɔɔ jɛi eyata nɔ. Wɔfee otɔ yɛŋ kɛ tsuru. Ni wɔ kusumtsɛmɛi ni ji sɛitsɛ, ekɛ eko baashi lɛ maŋtsɛ naa. Shii etɛ. Kɛ ekɛ shi lɛ naa Agbɛ maŋtsɛ lɛ, ŋtsɛ kɛ ni baawo mli. Ni ekɛ webii lɛ fɛɛ baaye otɔ. Kɛ eye otɔ ni ekpe naa, agbɛnɛ sɛi baa, sɛi yɛ shia shia ni etsɔ. Ebaatsɔmɔ fɔji amli aahu kɛyaje Kɔɔle lɛ naa. Kɛ eyaje Kɔɔle lɛ naa, ni ashɛ jɛmɛ, wɔfee agba, afee tent ni nɛ. Belɔ, tsutsu belɔ nɛɛ ko, tent belɔ akɛfo nii. Ona. Baji lɛ, baji lɛ, baji lɛ ni wɔwoɔ. Nɛkɛ kingmakers nɛɛ, ni ba, mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ ni etsuɔ. Nii Appiah yɛ nɔ ni ekɛba. Nii Akuntu Akojo yɛ nɔ ni ekɛba. Nii Saki Ansah yɛ nɔ ni ekɛba. Nii Samba Kojo yɛ nɔ ni ekɛba. Nɛkɛ maji nɛɛ fɛɛ, amɛbaa ni awo sisi ni awo. Amɛbaa fiofio kɛ nibii ni amɛkɛba. No agba wo baa. Nakai baa gbi lɛ shwane lɛ, kɛ maŋtsɛ jɛ fɔtɛ mli ni etee jɛi. Bɔ ni, ni ejɛ jɛi ni etee Kɔɔle lɛ naa. Akɛ eko baasɛlɛ ehe. Ŋmɛnɛ, nibii ni amɛle lɛ, kɛ owie lɛ, amɛbaakɛɛ amɛle, ni wɔ abaatsake, abaakɛɛ mini loo naagba mli. No mli lɛ kusum lɛ bɔ ni tuutu lɛ, miwie. No mikɛɛ nyɛ, miyako TV station ko mawie nɔ ko dã. Shi Omashi TV nɛɛ nyɛtso hiɛ. Akɛ ŋmɛnɛ nyɛnine shɛ nɔ. Ni masumɔ magbala mli fioo matsɔɔ. No lɛ maŋtsɛ, ayɛ kusum krɛdɛɛ ni afeɔ ahaa lɛ yɛ Kɔɔle lɛ naa. Kɛ afee aha lɛ, ni agbɛnɛ ebote akpakai mli. Wɔ klɛŋklɛŋ mɔ ba, wɔ, Ŋleshi Alata, kɛ ŋkɛɛ wɔye Hɔmɔwɔ eshi nɛ. Eya nakai gbi, ɔgba akɛ wɔshi gbɛ kɛha Ju lɛ. Ju lɛ ji be ni maŋtsɛ baabote akpakai mli, wɔtsɛɔ lɛ Ojura. Ejaakɛ wɔsɛi, wɔna kɛjɛ gɔŋ gbɛ kɛba. Mɔ ko leee bɔ ni efee ni ana. Ona, no mɛi ni le, amɛbaawie. Dani mi mawie nɔ ko. Ejaakɛ miwie nɔ, abaakɔ nɔ nɔ ni amɛbaakɛɛ akɛ amɛle. Eningbalɛ loo enaagbalɛ. No miwie nɔ ko nɔ ko. No mikusum mli lɛ, fioo ni mikɛshwɛ shi abɔ ŋgba wa jɛ. Kɛ be lɛ shɛ, mɔ ni sumɔɔ eba. Shi ni wɔbaabi nɔ ko fioo yɛ jɛmɛ gbɛfaŋ. Okɛɛ, akɛni wɔnu shi akɛ nyɛyeee Hɔmɔwɔ shi nyɛyeɔ Ojura. Wɔbaabi akɛ kɛ abaaje kusumfeemɔ shishi, ŋmaadumɔ kɛ ekrokomɛi, aso nyɛ hu nyɛ follow nakai nibii lɛ fɛɛ lo, aloo nɔ ko titri ko yɛ ni nyɛ hu nyɛfeɔ? Yoo, ntsɛ, miida bo shi. Wɔ hu wɔyɛ kusum ni tsi lɛ mli ni mɛi le. Nɔ ko tamɔ, kɛ ashwie odada nɔ, ŋkɛɛ akɛ Ŋleshi Alata, wɔshwie odada nɔ Soo. Ni Soo lɛ, kɛ ashwie odada, enɔ Soo a. Dani Ŋleshi Alata biɛ, wɔfla, wɔtsɛɔ lɛ akɛ wɔfla, ashwie odada nɔ, wɔfla. No hewɔ te fioo te maŋ ko nɔ yɛ Ŋleshi Alata sɛi shishi lɛ, nakai gbi Soo lɛ. Ni wɔ, osɛi wulu lɛ gbele ko ena ni bo otswa lala ni bo okɛɛ akɛ oshwie odada nɔ. Taflatsɛ, Kinka gbɛ oyeɔ lumɔ yɛ. Loo enɔ oyɔɔ, eyɛ Kinka sɛi ko shishi. Ona, loo Ŋleshi Alata yɔɔ. Kɛji Ŋleshi Alata oyɔɔ, belɛ esa ni gbi Soo lɛ ni ashwie odada, bo okɛɛ akɛ oshwie odada. Dabi. Ha ni amɛfee, koni wɔ Soo a wɔfee wɔnɔ. Ona, Soo a koni oba, koni wɔfee wɔnɔ, wɔfla wɔnɔ. No ha, wɔŋmɛɔ wɔmaji bibii ahe. Ona, eko tamɔ Kokrobite, Oshie, Bɔtianɔ, kɛ wɔ akrowaji nɛɛ, kɛ obɔ ni jɔgbɛ, Ŋleshi Amanfro yɛ jɛi, Domeabra yɛ jɛi. Ona, kɛtsɔ Ashalaja gbɛ, kɛ mɔ fɛɛ fɛɛ yɛ Ŋleshi lɛ mli. Nakai bɛ Ŋleshi lɛ eda waa diɛŋtsɛ. Ni mabi akɛ yɛ owiemɔ mli akɛ no afee kusum tsɛ. Nyɛkɛ kiam. Wɔnu shi akɛ, kɛji eshɛ be ni nyɛmiifee nyɛ hu nɔ ni sa akɛ nyɛfee akɛ afi lɛ. Otao afi lɛ eyɛŋ kɛ etsuru. Ofainɛ ni no hu lɛ eshishitsɔɔmɔ edamɔ shi kɛha nɔ ko pɔtɛɛ lo? Nakai jɔɔ bo akɛ, maŋkpa bo fai, ekome eko akɛ, kɛ efee misumɔɔɔ ni mibote okusum lɛ ni mitsɔɔ. Ejaakɛ ŋmɛnɛ kɛ ofee lɛ, mikɛɛ mɛi amɛkɛɛ amɛle. Kɛ awie no tsɔɔ nɔ wɔna kɔ, ebaakɛɛ naa ko gbalɛ. Shi nɛkɛ, no ji nɛkɛ, amakɛɛ bo nɔ ko. Ŋleshi Alata maŋtsɛ, eŋmɔɔɔ afili. Ŋleshi Alata maŋtsɛ kɛ ato lɛ, Ashara wo Sakumɔ We, eya Kɔɔle We, eya Naa We, eya Dantu, eya Gbese maŋtsɛ shia, eya Ga maŋtsɛ shia. Lɛ hu ebii lɛ, tsutsu lɛ, ahiɛ akutsei kpawo ni feɔ Ga State lɛ, tamɔ Otublohum, Asɛrɛ, Abola, Gbese, Akaŋmaje, Ŋleshi Alata, kɛ Sempe. Bɔ ni, nɛkɛ akutsei nɛɛ, no feɔ Ga State lɛ, no ehiɛ Ga maŋtsɛ sɛi. Shi kɛjɛ blema, Ŋleshi Alata, lɛ hu ehiɛ. Ŋleshi Alata ni feɔ Jamestown. Maŋtsɛ of Ŋleshi Alata, lɛ nɔŋŋ ji maŋtsɛ of Jamestown. Kɛ ato Ŋleshi Alata maŋtsɛ, no etsɔɔ, ejaakɛ wɔyɛ authorities lɛ kɛ judgments lɛ babaoo. Supreme Court, Privy Council judgment. Ŋleshi Alata maŋtsɛ, lɛ nɔŋŋ ji Jamestown maŋtsɛ. No hewɔ tsutsu lɛ, Wɔnyiɛ Akaŋmaje kɛ Sempe, wɔnyiɛ etɛ yɛ biɛ kɛ Ŋleshi Alata, ni Kinkabi wɔnyiɛ ejwɛ, no feɔ Ga State. Ona, shi be ni wɔnyiɛ lɛ nakai, Ŋleshi Alata maŋtsɛ, lɛ paramount chief ji lɛ yɛ biɛ. Ofainɛ bo onu shishi. Lɛ efee kusum tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ. Eyaaa Ga Mashi nɔ ko mli kwraa. Although amɛfɛɛ amɛyɛ biɛ. Shi lɛ ŋsoro lɛ. No hewɔ, paramount chief ni akɛha wɔ nɔ jeee a-elevate wɔ, a-restore wɔ. Blema nakai wɔnyiɛ ni afo mli. A-restore wɔ back. No hewɔ Nii Ŋleshi lɛ, lɛ ehiɛ paramount chief yɛ biɛ tamɔ bɔ ni Nii Ga hu hiɛ nɔ nɔŋŋ. Bo ona. Ɛhɛɛ. No hewɔ akutsei nɛɛ ni mitsɛ mitsɔɔ bo. Ni feɔ kpawo ni feɔ Ŋleshi, Ga Maŋtsɛ sɛi. Biɛ hu nakai nɔŋŋ. Afii enɛ, efee ekome. Kɛ okɛba, Adanse enyɔ, Adenta etɛ, Anumansa ejwɛ, Trom enumɔ, kɛkɛ Plɛnɔ ekpaa, Ajumanku Darampɔŋ kpawo. No hewɔ lɛ ehiɛ akutsei kpawo lɛ ni lɛ feɔ lɛ, lɛ paramount chief lɛ. Ofainɛ bo onu shishi. Ɛhɛɛ. No hewɔ Ŋleshi maŋtsɛ lɛ, lɛ hu ehiɛ eyi kwraa kɛ kusum ni efeɔ. Agbɛnɛ tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo, Jufɔ ni ashwieɔ, abuleɔ ŋshɔ. Nakai Jufɔ nɔ Banafo ni ji Kwaku Matsonshi, Anumansa ni mitsɔɔ, ejemawɔŋ yeɔ yɛ lɛ. Ni jeee ni abakɔ baa yɛ. Ona, abakɔ baa yɛ jɛi ni akɛya Naa Ewe. Ni akɛbuleɔ ŋshɔ ni wɔnaa loo wɔkɛyeɔ wɔ Hɔmɔwɔ. No hewɔ wɔyɛ kusum komɛi ni tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo ni etsii tsii tsii. Kɛ ashwie, abule ŋshɔ pɛ, enɔ Soo lɛ, Ŋleshi maŋtsɛ, obonu lɛ, ebaaya faa. Ona, ebaaya faa, shia ko yɛ Ŋleshi maŋtsɛ we lɛ jɛi ni atsɛɔ lɛ Naa Kɔle We. Nɛkɛ Naa Kɔle We nɛɛ, amɛ amɛyɛ obonu lɛ. Amɛji obonufoi atsɛmɛi. No hewɔ amɛshia, amɛ leebi abaafee kusum yɛ maŋtsɛ we lɛ. Gbɛkɛ, kɛ ajɔ afee 5:30 lɛ, ŋmɛji 5 kɛ fã, abaafi obonu ji lɛ fɛɛ ni amɛye lɛ, amɛmiitee klala. Ni abaawole amɛ fɛɛ kɛbote Ŋleshi maŋ mli. Onukpa fɛɛ onukpa shi akpa. Kɛ akɛtee ni ashwie nɔ yɛ oshi naa, obaada kɛ tɔ kɛ nɔ ŋlɛ, ni okɛha obonufoi atsɛ. Ona, ni tsɔɔ akɛ obonu lɛ fɛɛ, no hu, wɔkɛgbeleɔ obonu naa, tamɔ bɔ ni Gbese gbɛbii lɛ. Ona akɛ dani abaashwie odada nɔ, amɛyɛ nii ni afeɔ obonu akɛ ŋmɛnɛ awo obonu tsui. No hewɔ wɔyɛ kusum waa yɛ Ŋleshi. Ona. Ni wɔbaana wɔbi akɛ, akɛ Hɔmɔwɔ eshishitsɔɔmɔ ji Houghtonat Anga. Bɔ wɔbaabi akɛ kɛji Hɔmɔwɔ be shɛ nɛkɛ, mɛni ji nibii komɛi ni osusu akɛ Ga-Dangme afɔmɔ abi, esa akɛ wɔfeɔ, ni kɛji wɔfee lɛ, ebaaha ni tɔtɔmɔ aba? Nɔ ni mikɛɔ bo ji, wɔlumɔi ni atoɔ, miikpa amɛ fai ni amɛbo onukpai toi. Nɔ ni akɛɛ kaafee lɛ, kaafee. Nɔ ni akɛɛ ofee lɛ, fee. Ole akɛ lumɔ kɛ awo bo lɛ, kɛ oyɛ nanemɛi, nyɛpaleɔ sabla, nyɛfeɔ nibii, oyaaa mli dɔŋŋ. Gbɛ ni akɛwo bo ni tsɛmɛi kɛha bo lɛ, obaanyiɛ nakai gbɛ lɛ kɛji obaashi shikpɔŋ nɛɛ nɔ kɛya. Ona, no hewɔ kɛ mɔ ko yeee fɛo, tamɔ draft ni atsiɔ, kɛ ni ofeee dɔŋŋ, eya kɛ enyɔ ekɛ mlifu ba. Maŋtsɛyeli lɛ, loo lumɔ, okɛ ohe ha ni akwɛ ohiɛ, loo akɛ oye fɛo komɛi ni esaaa. Chieftaincy atɛ, minyɛ eje, enɛ yɔɔ fioo kɔŋ ma court ma. Kɛ ojɛ maŋtsɛ ko lɛ, ayɛ gbɛ ni akɛ bo yaa. Akɛ bo yaa police, ni akɛ bo yaa court. Koni nɔ ni ojɛ lɛ, no atsɔɔ. Ajɛɛɛ maŋtsɛ. No mɛi ni le taflatsɛ, amɛbɛku yɛ amɛnijurɔ he, amɛhiɛ kɛkɛ. Shi nɔ ko kɛ ole bi ni atsɔɔ bo. Nɔ ni esaaa ni ofeɔ yɛ lumɔyeli mli lɛ, kaafee. Ona, kɛ ofee nii ni onyɛmi ni le nɔ ko, etsɛ bo, ni ekɛ osɛɛ nɛkɛ. Ona, ɛhɛɛ, ofee. Ofee. Nakai. Ni ekɛ mabi akɛ ni ofee kusumtsɛ, aso oyɔse nibii komɛi ni no ji nɔ ni ekpa Ga afã, aloo eha ni Ga wɔkusum laaje ni wɔŋkpe sɛɛ yɛ gbɛ ko nɔ? Yoo, no mɛi nɔ mikɛɛ bo akɛ, wɔ Ga wɔhiɛ akaka nibii komɛi ni wɔfee. Kɛ ojwɛŋ shɛ yɛ bi. Kɛ nɔ ko taflatsɛ, tamɔ oyɛ sɛi yɛ oshia, ni akɛyeɔ lumɔ. Ni osɛi, obi ko, ni abakɛɛ akɛ osɛi, eyeee otɔ yɛŋ. Shi otɔ tsuru pɛ esumɔɔ, loo esumɔɔɔ otɔ tsuru, otɔ yɛŋ efeɔ. No ofee yɛ kɛ tsuru lɛ fɛɛ, kɛ okwɛ jɔɔmɔ ni ofeɔ. Musu, musu okɛbaa. No hewɔ mikɛɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ afee toi ni amɛbi onukpai ni to amɛ, amɛbo onukpai toi. Kɛ amɛbo onukpai toi, nɔ fɛɛ nɔ baaya nɔ smooth. Nɔ fɛɛ nɔ baaya nɔ pɛpɛɛpɛ. Ejaakɛ nɔ ni oyaafee, jeee kusum ni, jeee feemɔ ni. Ni bo diɛŋtsɛ okɛ ohiɛ ka kɔ hewalɛ ni ofee. Onu shishi? Jeee ja. Ni kɛ wɔŋkwɛ Ŋleshi, Alata kɛ hei krokomɛi ni yɔɔ oshishi lɛ, wɔbaabi akɛ, kɛ wɔŋkwɛ oblahii kɛ oblayei ashitaramɔ loo makɛɛ amɛnaji famɔ kɛ amɛnibii krokomɛi feemɔ, aso ni Ntsɛ, kɛ bɔ ni abɔ mi lɛ, kɛ nɔ ni miba ni mina fioo lɛ, eha efeɔ mi awerɛho akɛ oo, Ŋleshi lɛ nɔ nɛ. Miye pictures yɛ biɛ, 1920s lɛ mli. Kɛ ona War Palace lɛ po bɔ ni eyɔɔ, ona Light House gbɛ nɛɛ nɔ bɔ ni eyɔɔ, nuumo lɛ, omli baashɛ ohe. Amɛto amɛgbɛjianɔ pɛpɛɛpɛ. Ni Ŋleshi Alata, amɛkɛ amɛnibii damɔ wolo hiɛ. Ejaakɛ wɔkɛ, wɔkɛ British bii lɛ shara. Ona hɛɛ, no amɛtsɔɔ wɔ nibii saŋŋ loo kɛ makɛɛ wɔhiŋmɛi gbele, oya mli. Ni education, ni ji school yaa lɛ, wɔkɛshwɛɛɛ kwraa yɛ biɛ. Onukpai fɛɛ ni ba ni na, ni amɛyɛ sisi sɛɛ kɛya. Kɛ o Bible House nɛɛ hiɛ, jeee amɛkaseɔ nii yɛ gbɛkɛ. Mamimɛi ŋmɔ amɛgbɛ, amɛfɛɛ amɛbo amɛnaa yɛ jɛi, mɔ fɛɛ mɔ akase nii. Akane nibii amli, notes ni abo. Kɛ te, tsɔɔ lɛ te, homework kɛ nibii nɛɛ. Jeee amɛfeɔ fɛɛ, ejaakɛ ota shi abaabolɔ, loo abaatsu bo. No amɛfɛɛ jeee amɛbua. Nuumo duromɔ naa, amɛfɛɛ amɛtsɔmɔ gbɔmɛi. Kɛ mitsɔɔ bo mɛi ni jɛ Ŋleshi Alata nɛɛ, nuumo lɛ, obaagba odaa. Kɛ mitsɔɔ bo mɛi ni jɛ Ŋleshi Alata nɛɛ, kɛ hegbɛ ba, maŋmala fɛɛ maŋ, ni okwɛ mɛi ni jɛ biɛ ni amɛfee gbɔmɛi. Jeee shwɛmɔ sane. Nɔ fɛɛ nɔ mli ni obaamɔ ni ojɛ Jamestown nɛɛ, Ŋleshi Alata nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ baafee perfect. Onu gbɛjianɔtoo fɛɛ baaja, ejaakɛ ejɛ tsɔsemɔ naa kɛya wɔkɛjɛ blema. Ajɔɔ onukpa. Ona, no ni wɔtsɛ Kojo ni eba nɛɛ, e-try akɛ blema mama kpakpa ni Ŋleshi Alata yɔɔ, eko ebu eko hu. Kɛ obi yoo, no ona akɛ eya afi 15. Ona, taflatsɛ, taflatsɛ. Gbekɛ yoo eje kpo yɛ shia. Ona akɛ ewolo tsii fɛɛ edako shi, ŋgbɔma gbo ji lɛ. Ni oha lɛ atade, ni ba tight lɛ, ni baamɔ lɛ pɛ, ebaa attract hiɛ hu. Amɛhiŋmɛi baaba nɔ. No kɛ atswa kɛjɛ 7 kɛya, mɛni otsuɔ lɛ agbo naa? Kɛ otsu lɛ, ani nuu ko baabo lɛ sii? Kɛji etsɛre, no owo lɛ gbɛ, etee school, ekpa, eba shia. Ona, ni otsi mɔ enɔ. Eya bɔ fɛɛ bɔ ni efee, ebaada kɛ eda babote gbalashihilɛ mli. Shi ayɛ be ni akɛyaa. No kɛ gbekɛ eshɛko jɛi ni o-force lɛ owo jɛi ni ofee. Be ekɛ nifɔŋ baaba. Ona, no fɔlɔi komɛi jɛ wɔ. No ŋkɛ tsɔ nɛkɛ gbɛ nɔ ni ŋkɛ amɛ awie. Ni hiŋmɛi ahi gbekɛbii yɛ ahe. Jeee yɛ pɛ, hiɛ hu nakai nɔŋŋ. Kɛ atswa kpawo kɛ nii nɛkɛ, no baafee, kɛ atsu lɛ agbo naa. Shi gbekɛbii ta, ema esɔ ta mi. Ya nɛkɛ roundabout mi, nɛkɛ mi. Ya biɛ nɛɛ, dabi. No naa kɛ obi lɛ, taflatsɛ, eya akɔnɔ, ni erotsi fioo loo, eshɛ eko ni eje fufɔ kɛ nibii, taflatsɛ. Ni kɛ ehi oblahii abiɛ naa lɛ pɛ, amɛbaagbɛ naa. No, amɛha wɔhiŋmɛi ahi wɔbii ahe. Ni wɔbaanu wɔbi lolo akɛ kɛji eshɛ be ni amli nyɛnɔ esoro yɛ ni ji nyɛshwaa nii shi moŋ nyɛyeɔ ojara. Wɔbaabi akɛ be ni amli weku nukpai, shipi jaase kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ tsɛmɛi diɛŋtsɛ, be ni amli mɛni ji amɛnitsumɔ pɔtɛɛ? Nuumo, nakai mikɛɛ bo akɛ be ni amli esa ni amɛtsi amɛbɛŋkɛ wɔ, koni wɔtsɔɔ amɛ akɛ nyɛfea nɛkɛ, nyɛkafea enɛ, nyɛfea enɛ. Hei komɛi ni wɔna akɛ naagbai bibii yɛ. Ni Ŋleshi ni ba nɛɛ, ni wɔtsɛ Kojo, esumɔɔ akɛ wɔsaji fɛɛ po ni yɔɔ court lɛ, eyajie fɛɛ kɛba. Ona, ŋmɛji gbi etɛ nɛɛ, eko yɛ Domeabra. Naa, naa, naa. Agbɛnɛ onukpai fɛɛ tswa dɛŋ aha lɛ akɛ less than 1 hour, ekɛgbe naa. Ona, ekɛgbe naa, ekɛgbe naa kwraa ni sane ko bɛ sɛɛ. Nsɛ ni oshiu maŋbii asane. Lɔ nakai nɔŋŋ. Bɔ ni, no hewɔ, migba nɛkɛ onukpai nɛɛ fɛɛ fai akɛ taflatsɛ, obaanyɛ ni oye 80. Oye 85. Ni Nii Appiah yeko 80. Eshɛko 60 po. Shi yɛ kusum lɛ naa akɛ ni mile, ni mishia ja afeɔ kusum lɛ, ni atsɔɔ mi bɔ ni afeɔ lɛ, lɛ masumɔ majaje bo. Kɛ oba, majaje bo. Kɛ oba ni bo ofee lɛ akɛ, nakai shi kɛ ofee kɛ mibɛŋkɛ sɛi wulu lɛ, ni ebaagba wɔnaa pɛ, no lɛ majaje bo yɛ jɛi. No lɛ miha ni otsi obɛŋkɛ ni obatitɔ wɔnaji kwraa. Ni afi eshɛ, aso shɛɛ wiemɔ ko yɛ, wiemɔi krokomɛi yɛ ni obaasumɔ akɛ okɛshwie kpaa nɔ, kɛji eji ŋaa wiemɔ jio, miishɛɛ kɛ krokomɛi fɛɛ? Yoo, shɛɛ wiemɔ ni mikɛbaaha Ŋleshi Alata bii fɛɛ, akɛ miikpa amɛ fai, miikpa amɛ gbele fai, shi wala fai kpakpa. Mɔ ko yɛ ni kɛ ekpa bo fai jeee mi, ona ofainɛ, ofainɛ, ni ofɔ wiemɔ nɔ. Shi mɔ ko yɛ ni baakpa bo fai yɛ etsui mli. Amɛha wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ona, amɛha wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ŋleshi Maŋtsɛ, ni ji Oblempɔŋ Doctor Wetsɛ Kojo, ni ji enyɔ ni eta shi, jeee amɛ amɛto lɛ. Ona, nɔ ni otoko maŋtsɛ, onyɛŋ okpa maŋtsɛ. Mɛi ni to lɛ, mi, Nii Appiah ni mita shi nɛɛ, Nii Sampa Kojo lɛ, no mli lɛ etee shi ato eko, Nii Saki Ansa, ni ji wɔkɛ wɔjaasetsɛ. No mli lɛ, wɔkɛ jaasetsɛ Nii Wetsɛ Kojo nɛɛ, ole akɛ lɛ nɔŋŋ wɔfee lɛ Ŋleshi Alata jaasetsɛ sɛɛkwɛlɔ. Ni ekwɛ wɔ. Nɔ ni be lɛ shɛ wɔna akɛ wɔbaato lɛ, wɔna akɛ wɔgbɔmɔ nɛɛ ehi aha wɔ. Ni jeee lɛ ehi kɛkɛ, shi ejɛ mli krɛdɛɛ. Laŋgbɔtɔ kpaa ni akɛyeɔ maŋtsɛ, ejɛ mli krɛdɛɛ ni wɔwo lɛ. Ona, no hewɔ bo mɔ ni oto maŋtsɛ, ole. Kɛ akɛɛ akɛ ejɛ epa jɛ Kwekuma Tsoshi. No hewɔ Kwekuma Tsoshi, nuu ni jɛ Kwekuma Tsoshi, ekɛ yoo fɔ. Ni naakpɛɛ nɔ ko makɛɛ bo ji, Ŋleshi Alata maŋtsɛ sɛi, akɛ nuu sɛɛ taa nɔ. Yoo sɛɛ pɛ akɛtaa nɔ. Kɛjɛ Obuade ni akɛ sɛi babo ade lɛ, eya wɔkɛɛ Akan style so. No hewɔ nɔ ni Akanmɛi feɔ, nyɛsɛɛ ni ena yɔɔ jɛi. Nakai wɔkɛtaa wɔsɛi nɔ. Akɛ nuu bi ko taa nɔ. Bo ona. No hewɔ aye he ni aya, aye he ni aya. No hewɔ be ni wɔmaŋtsɛ, Nii Kojo Ababio, ni etsɔ esɛɛ, Nyɔŋmɔ aha lɛ hejɔlɛ he ni eyɔɔ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ mina akɛ saji fɛɛ ni nuumo lɛ kɛ mi gba, jeee ni egba mi saji. Loo ekɛ mi gba sane kɛ, shi eshi esɛɛ eha mi. Ejaakɛ nibii ni ele lɛ, egba mi fɛɛ, ni ekɛɔ mi fɛɛ akɛ nɛkɛ shia nɛɛ, nɛkɛ shia nɛɛ, nɛkɛ. Ŋmɛnɛ mina esɛɛ. Ona. Ŋmɛnɛ mina esɛɛ. No hewɔ shɛɛ wiemɔ ni miikɛɛ ji, miibi amɛ ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. He ni hewalɛ shɛ, kaatsi kɛtee jɛi. He ni odehe shɛ, kaakɔ jɛi nii. Kɛ amɛkɛ maŋtsɛ miifee nɔ ko lɛ, ja wɔ. Wɔ mɛi ni wɔto lɛ, ja wɔ wɔwie nɔ ko yɛ he, dani maŋbii lɛ baahe. Kɛji wɔjɛko wɔ frɔtɔ mli, wɔkɛɛ akɛ maŋtsɛ nɛɛ miigba wɔnaa, loo maŋtsɛ nɛɛ nɛkɛ nɛkɛ. Mɔ ko mɔ ko akagba enaa. Mɔ ko mɔ ko akagba enaa. Ona. Nyɛbabia wɔ tsɔ ni wolɛ. Ni tsɔ ni wolɛ ni akɛ wɔ tee dodo aahu, eyaba yɛ. Ni etɛnda wolo, tsɔ ni wolɛ family tree, ekɛtsɔ. Ni dodo egbe naa. Ni eya judgment. No hewɔ mɛni oye nɔ gba? Mɛni okɛ ayeɔ maŋtsɛ sane yɛ High Court? No hewɔ amɛ fɛɛ amɛba shia. Ni wɔkɛ amɛ awie. Taflatsɛ, etsɔ oshitɛ ni eta, lɔ ŋkɛ be shɛ. Akɛni mɔ ko tee dani eba, lɔ eba ni mɔ ko baaba. Shi gbɛjianɔtoo wɔkɛto lɛ pɛpɛɛpɛ, no hewɔ amɛkagba amɛnaa. Ŋleshi Alata maŋtsɛ, Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Nyɔŋmɔ eke lɛ nilee waa, ni ehiɛ ka shi. No hewɔ amɛ fɛɛ amɛba, ni amɛbafata he. Ni majaje amɛ, ni wɔkɛkula maŋtsɛ. Eya, eni oo, eni oo, eni oo. Kɛ ale nɔ gbɔmɔ adesa ni. Ni nɔ ko fioo yabɛ, to yagba, ni ofainɛ, la enɔ, no yɔɔ, oje nɔ, ba nɛkɛ gbɛ. Nɛkɛ ato maŋtsɛ, nɛkɛ akɛ maŋtsɛ, nɛkɛ atsɔɔ mi. Ona. Kojo Ababio ni etee lɛ, ekɛ Nii Appiah ba. Ole akɛ, bɛ eyafee kusum ko yɛ maŋtsɛ we aha mi. Be ni asha mi awo maŋtsɛ we, ni mitee sɛi tsu mli, ni aha mi kita kɛ nibii lɛ. Efee nɔ ko. Ni etee shia, ni etsɛ mi akɛ Nii Appiah ba ni mitee, ni ekɛɛ nɔ ni efee lɛ nuɔ shishi lo. Ekɛɛ maŋtsɛ, kɛ sɛitsɛ tamɔ Chief Justice, kɛ President. Ejaakɛ eha mibata esuɔlɔ nɔ. Ona, eha atsɛ mi kwraa akɛ mibata esuɔlɔ nɔ. Ekɛɛ no ji kusum ni efee eha mi. No hewɔ bo, sɛitsɛ, oyitso maŋtsɛ yitso ni. Ona, no hewɔ miikpa amɛ fɛɛ fai, koni mɔ fɛɛ mɔ abo mi toi. Jeee mi pɛ, shi onukpa fɛɛ onukpa ni le maŋtsɛ kusum lɛ. Ona, shi amɛba ni tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo, mi repeat eko akɛ maŋtsɛ, ebe awo eŋla. Eya afɔ lɛ awo nii amli. Ni lɛ, etsɛ sɛɛ kɛ enyɛ sɛɛ fɛɛ, wɔ two ruling houses wɔ, Adanse kɛ Ajumako Darampɔŋ. Ejɛ fɛɛ mli. No ŋmɛnɛ kɛkɛ, Adanse bɛ nyɛya nyɛsɛɛ yɛ dɔŋŋ, miiya nɛkɛ gbɛ ŋwɛ, eyaye jɛi hu nɔ. Aye lɔmɔ ni yɔɔ ji ɔmɔ naa. No lɛ afɔ lɛ jogbaŋŋ. Ni akɛni wɔshɛ Hɔmɔwɔ afi yeli be mli lɛ, wɔbaabi akɛ kusumtsɛ, oyɛ sɔlemɔ ko krɛdɛɛ ni obaasumɔ akɛ obaasɔle oha, loo oyɛ sɔlemɔ krɛdɛɛ ko ni obaasumɔ ni okɛjɔɔ Ga Tɛte kɛ Ga Tɛtɛ kɛ Ghana fɛɛ? Oo, klɛŋklɛŋ, nyɛsɛɛ ni minu akɛ oshara ko eba yɛ Dada Buku lɛ. No miikpa fai, Dada Buku lɛ mli fɛɛ kɛya fɛɛ, Asere maŋ nɔ. No miikpa Asere maŋtsɛ fai yɛ nɛkɛ gbɛ nɔ, ni maha lɛ afee nɔ ko, kɛ oshara ni eba ni ena lɛ, akɛ musu yɛ nɛkɛ beiaŋ mli esa ni eba. Nɔ ni mɔ ŋkpa wo kusumtsɛmɛi ajina mli ji lɛ akɛ ntsɛ Sakumɔ. Eyɛ jɛi ni ele gbɛjianɔtoo yɛ Sakumɔ wulɔmɔ. Onukpa ni, no Sakumɔ wulɔmɔ, miikpa lɛ fai koni ekwɛ. Eya kɛji mɔ egbo pɛ ni oshara gbele, bɛ otɔfo gbele. No kɛ otao bo, ayɛ mɛi ni feɔ kusum lɛ, mito ntɛ taflatsɛ. Akɛ mikɛ miwo ji nɛɛ mli, jeee matsɔɔ lɛ nɔ ni esa ni efee. Shi mikɛ miwo ji nɛɛ mli akɛ ekai, kɛ ni kusum ko yafee dani wɔbote Hɔmɔwɔ, otsi nɛɛ mli afee dani Ju ashɛ wɔbote Hɔmɔwɔ. Miikpa lɛ fai waa. Agbɛnɛ, miiha amɛ fɛɛ afi oo afi. Akɛ afi naa akpele wɔ. Ni gbi kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfee momo ni alɔnte diŋ ko kwraa akafo wɔteŋ. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ kɛ abi wɔ shi lɛ, akɛɛ akɛ wɔyɛ. Ni mɛi fɛɛ ni yɔɔ wɔteŋ, ni hela etswa amɛ ojo lɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ awo enine wulɔ lɛ kɛta amɛ. Eya mɛi komɛi ni kɛ amɛshi nɔ, mitsɔɔ Ga baafee basaa fioo. Kɛ no, wɔmiibi hewalɛ wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Koni afi nɛɛ ni wɔye lɛ, efee afi jurɔ. Fɛɛ akɛ regional commander kɛ gbɛjianɔtoo komɛi eba. Ni ata afi nɛɛ bɔ ni wɔye nii lɛ waa, akatswa tui kɛkɛ. Shi wɔ blema kafo gbɛ ni wɔyeɔ kɛ ni wɔbaanyɛ atswa lɛ akɛfee kusum lɛ, wɔbo amɛ toi. Koni wɔye nɔ ni afi nɛɛ afee afi jogbaŋŋ. Bɔ ni naa wɛ daa po kɛ bɔ ni efeɔ kɛ o. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ aha wɔ loo fioo yɛ wɔkaŋkaŋ ma. Ona nɛkɛ shi lɔ ka afee eŋɔɔ yɛ wonu lɛ mli. Bɔ ni afee wɔkɛfee kusum lɛ. No mli shia nɛɛ ni mita. Kusum fɛɛ ni afeɔ yɛ Ŋleshi maŋtsɛ we lɛ, afeɔ yɛ Kwɛ biɛ pɛpɛɛpɛ. Eya biɛ akɛ sɛɛ jɛ. Ni amɛbato shi lɛ, biɛ akɛbato. Ni dani afee maŋtsɛ we dani akɛtee jɛi. No kɛ bɔ ni Ŋleshi Alata sɛɛ naa, nakai shia nɛɛ naa. No shia nɛɛ afɔ lɛ tsɛ fioo. Shia hiɛ fa. Ona lɛ gbonyo gbonyo shi kɛ oba mli lɛ jeee jwɛŋmɔ sane. No nibii ni mikɛɛ bo lɛ, egbɛi yɛ. Makwɛ nɔ ni bii ni sa ni makɛɛ bo. Kɛ nɔ ni esa makɛɛ bo. Yɛ amɛsubaŋ ni mina hewɔ. Ni akɛni obote otsi Dada Buku lɛ ta pɛ, mabi akɛ, yɛ bo diɛŋtsɛ oninamɔ mli kɛ bo diɛŋtsɛ onii nɛɛ mli, te ona Mashi lɛ shikamɔ lɛ ha tɛŋŋ? Wɔ Ga Mashi lɛ, te ona shikamɔ lɛ ha tɛŋŋ yɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli? Akɛ kɛ loo lɛ yitso fite lɛ, bɛ ele lɛ, ewa kwraa, eya yitso lɛ diɛŋtsɛ po ni loo muu lɛ fɛɛ efite. Onu shishi? Ni akɛ Asɛrɛ ji Ga, ni Ga hu ji Asɛrɛ, nakai ji Obuade biɛ nɔ ni amɛwie. Ni mita shi lɛ, mitsɛ sɛɛ jɛ Ŋleshi Alata. Shi kɛ obote Mashi yɛ mli lɛ, Kinkaŋgbɛ lɛ miklɔ shia fɛɛ etee jɛi. Ona, miklɔ shia pii. Ni mina amɛ. Kɛ nakai, mina nakai nso amɛ fɛɛ jɛ jɛi. Ona, ni mita shi lɛ, mijɛ Oyadu We. Ni ji ni wɔtsɛɔ lɛ Kusɛkusɛ bii ashia. Ɛhɛɛ. Ajɛ mijɛ Kpakpatsɛ We. Ona, Krokoto We, mijɛ jɛi. Shia pii yɛ Mashi yɛ mli. Ni milamɔ tɔkpaŋ jɛ jɛi. Mini Sampa yoo ni fɔ lɛ, lɛ hu ejɛ Gbese, Kɔɔdai atsɛɔ lɛ. Ona, ni nɛkɛ Kɔɔdai nɛɛ nɔ, Anana Kɔɔdai, lɛ hu amɛsɛɛ jɛ Akaŋmaje. Ona, ni Akaŋmaje kɛ lɛ hu amɛmaŋbii ayi kan Doblo. No mini lɛ, in the 60s lɛ mli lɛ, emamɔ shia yɛ Doblo. Eya jɛi mami lɛ hu sɛɛ yɛ. Bo ona. No Ga lɛ, mijɛ Ga pii ni. Mijɛ Abola. Mijɛ Nii Gbɔmɔ Anaŋ We yɛ Abola. Jɛi ayɔɔ Abola manyɛ kɛjɛɔ. Mijɛ jɛi hu. No, tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ, jɔɔmɔ afee mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Ona afi nɛɛ, efee afi kpakpa eha wɔ. Ajie be kɛ onyɛmi fee bo nɔ ko lɛ, bi lɛ sane. Nɔ ko mli ni mi-notice ni ejɔ Ga hu ji, okulɛ, onyɛmi ko baaba. Kɛ oni, oshi mashi nɛɛ mijɛ bo ee. Ejɛ bo waa efee nɛkɛ. Ekɛɛ bo naa tsui. Ni obaatsɛ lɛ. Ni obi lɛ akɛ mɛni hewɔ ejɛɔ mi. Shi no bo baa react, ni otee shi owo mɔ. Ni ekwɛ jɛi. Ni mɔ ni kɛɔ bo ni amale lɛ hu, ebaakɛɛ kaatsɛ migbɛi, kaabi lɛ sane. Ni mi lɛ, no be pii, minyɛmimɛi yɛ kɛ nibii, amɛnaaa mihe miishɛɛ gbɛi komɛi anɔ. Akɛ kɛ abɔ mi sane nɔ, mabi mɔ sane. Nakai sane eba lɛ. Nakai sane gbɔmɔ ni sɔŋ shi. Obɔ mɔ ko sane, mɛni oshiɔ gbeyei? Mɛni okɛɛ akɛbi mɔ? Ona. No, miikpa fai, nɛkɛ subaŋ nɛɛ kɛ nibii, wɔjie wɔsɛɛ tɛŋŋ. Wɔye anɔkwale. Kɛ oye anɔkwale lɛ, Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ naa bo mɔbɔ. Egbele agbo efɛɛ eha bo. Eya Nyɔŋmɔ naa lɛ, no, wɔshe Nyɔŋmɔ gbeyei. Kɛ wɔna lɛ po kɛ wɔhiŋmɛi ni wɔnu ewiemɔ, wɔkɛ wiemɔ atsu nii. Ekɛ obaahi eshɔŋ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ oje shishi, ekɛ ogba gbɛ ko ni jeee nakai. Kɛ oda pɛ, otsakeɔ. Ona, ni akɛɔ akɛ oo, nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ, eyɛ taflatsɛ ekoŋŋ. Armed robber po baatsɔ osɔfo. Kɛ ena tsakemɔ, kwɛ, ebaatsɔ. Aahu ni ŋmɛnɛ ebaadamɔ hiɛ. ni ebaa preach bo, ebaakɛɛ nɛkɛ, ebaakɛɛ nɛkɛ. Dabi, Nyɔŋmɔ etsake lɛ. Nɔ ni Nyɔŋmɔ etsake lɛ pɛ, bo nyiɛmɔ esɛɛ. Bɔ ni fee ni etsake, ekwɛ bo hu osubaŋ, jeee armed robber subaŋ. Shi ena wa fe po fe armed robber. Eya ni oya machine, ni oyawie ni jeee nakai ni ebɛ mli. Kɛ awo kakla loo akɔ tu ko lɛ, agbe gbɔmɔ. No hewɔ, armed robber po hi fe bo. Yoo, ni eha ni wɔle akɛ nɔ ni jwaa Ga titri ji amale akɛ kɛ bo ni obaawie kɛ ekrokomɛi. Shi fɛɛ sɛɛ maŋ nɔ mabi ni akɛ efee kusumtsɛ. Ni kɛji wɔkwɛ wɔ Kɔɔle lɛ naa, he ni kɛji wɔwa wɔyi lɛ, akpeleke amɛ abafeɔ kusum yɛ, tsɛmɛi komɛi lɛ hu yafeɔ kusum yɛ jɛi kɛ ekrokomɛi. Ni ji Kɔɔle lɛ naa. Aso bianɛ bɔ ni jɛmɛ efee lɛ, kɛ wɔmiikwɛ kusum gbɛfaŋ lɛ, mabi ni akɛ mɛni ji nɔ ni eyɔɔ wiemɔ yɛ. Mpa yɛ shi ba mli lɛ, kɛ wɔkwɛ ni tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ wie, mɛni ji nɔ ni oyɔɔ wiemɔ yɛ? He ko ni akɛba wo jɛi Gbagba Sete. Ona, ni mina mile akɛ jeee wɔkutso nɛɛ mli loo akutsei amli po amɛjɛ. Shi amɛjɛ he shɔŋŋ shɔŋŋ, mɛi komɛi jɛ Circle. Ni Nyɔŋmɔ nɛɛ ni efite jɛi nɛɛ. Ni gbekɛbii bibii kɛ otee jɛ 14, 13. Ni amɛshi amɛfɔlɔi. Ni amɛtsɛ amɛwuji ni akɛ gbɛkɛ amɛyeɔ jara yɛ jɛi. Mina wie nɛɛ po miyako jɛi naa, miya mitsu naa fɛɛ. Shi mikɛɛ bo akɛ, obirɛmpɔŋ doctor, wotsɛ Kojo ni ji enyɔ nɛɛ, ekɛ nane machine, ni eshi efɛɛ baafo jogbaŋŋ. No eshɛ otumɔ afee otsi etɛ ko, ni wɔyi naa akɛ maba. Kɛ nɔ ni miwie ji naa, baagbe ani apɛ maba ogbe mi fuu. Jɛi fɛɛ baaka shi diŋŋ. Wɔbaafee jɛi jogbaŋŋ. Mikɛɛ bo, miiha bo assurance akɛ jɛi fɛɛ baaka shi diŋŋ. Ejaakɛ afii ahɔɔ shi kome, nakai feɔ nakai kusum. No mɛɛba? Ona, mɛɛba nyɛbaatsi jɛi, nyɛfee jɛi basabasa? Nakai, enɔ tsɔ nɛɛ nɔ, kɛ wɔto lumɔ ko, ja kɛlɛ, akɛ amɛ yaa. Ni ajɔɔ amɛ. Afeɔ kusum, nyɔɔŋ kusum. Ona, ni nibii pii yɛ ni amɛleee. Fire Service Training School lɛ, kɛ oshɛ jɛi, oyɛ najiaŋ bɔ ni obaakane ni okɛbaashɛ ŋshɔ naa. Oyɛ najiaŋ bɔ ni obaashɛ jɛi, ni mɔ ni otuɔ ni okɛ lɛ baashɛ ŋshɔ naa. Aya kɛkɛ. Ani naa Kɔɔle lɛ, ayɛ nɔ ni afeɔ. Ona, no miikpa amɛ fai, ni amɛbo wɔkusum tsɛmɛi toi fioo. Amɛbo wɔ toi, nɔ ni ole lɛ kaafee. Kɛ ole lɛ, tsi obɛŋkɛ mɔ ko. Edɔ mi akɛ wɔyɔɔ onukpa ekome. Bianɛ minu akɛ Nyɔŋmɔ ewala edɛŋ. Abakɛɛ ekome. Mɔ nɛɛ ni eweku lɛ, eshi ekolɛ. Shi nɔ ni minu lɛ kɔɔyɔɔ. Ara mami lɛ hiɛ ka shi. Ni ekase ni eya kɛ wɔmɔ lɛ to in 67. Ona, no ele nii waa. Nɔ fɛɛ nɔ ni obaatsi obɛŋkɛ lɛ, ni obaabi lɛ, ebaatsɔɔ bo. Akɛ feemɔ nɛkɛ, minu akɛ Nyɔŋmɔ ewala edɛŋ. No kɛji nakai bɔ ni minu lɛ nakai, belɛ Nyɔŋmɔ kɛ susuma ato. Ni ejie mɔ ko kpakpa eha wɔ. Ni ebaye najiaŋ. Ni enyɛ etsɔɔ wɔ nibii. Wɔjiaŋtsɛmɛi. Onu shishi. Wɔjiaŋtsɛmɛi. Ni nɛɛ wɔyɛ yoomo ko, ajɔɔ yɛ Baakan, eyɛ Bɔtianɔ. Eda. Eda waa lɛ hu yɛ wɔ mli. Nakai nɔŋŋ kɛ otee Asɛrɛ, Awɔŋ Jami. Lɛ hu eda waa, onu shishi. Yaa nɛkɛ in the 70s. Akɛ amɛ bashi akɛ wɔjiaŋtsɛmɛi. No kɛ amɛfɔ biɛ, eda ana biɛ, ana nakai nso ayɛ mli. No nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ni eshwɛ nɛɛ ni mitsi amɛta, Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ etsɛ aba amɛ, ya amɛha wɔ. Koni lumɔ fɛɛ lumɔ, kɛ ona nɔ ko ni atsi obɛŋkɛ amɛ. Ona, ejaakɛ amɛkɛ Sakumɔ Wulɔmɔ, Sakumɔ Wulɔmɔ etsɛ. Nɔ ni etsɛ system mli. Mɔ ni etsɛ waa ni wɔyi ebɛ nɔ ji Akumaje Maŋtsɛ. Nii Ayi Kai ni ji etɛ. Etsɛ waa yɛ sɛɛ nɔ ni ele Ga nibii fɛɛ. No miikpa amɛ fai, kɛ nɔ ko amɛya ni amɛtu lɛ, ni amɛbi lɛ akɛ nii ofainɛ nɛkɛ nɛkɛ nɛ. Eya mli lɛ etsɛ kɛ nɔ ko ni mina ni mituɔ lɛ. Akɛ mitsɛ, enɛ mina te maya lɛ tɛŋŋ, kɛ mibi ya lɛ nɛkɛ, ya lɛ nɛkɛ. Ekɛɛ tsɔɔ mi. No Nii Ayi Kai ni ji Akumaje, jeee naabu fuu loo ofee nɔ ko. Amɛtu lɛ ni, nibii fɛɛ ni ele ni etsɔɔ amɛ. Amɛtu lɛ. Mitsɛmɛi komɛi etɛ ta. Amɛtu nakai gbɔmɛi. Ona. Agbɛnɛ wɔ, nɔ ni kɔ. Lumɔyeli lɛ, eyɛ dress ni adress-ɔ. Afee kɛkɛ. Ona, ŋmɛnɛ mɔ ko kɛɛ eyi asafoatsɛ, eyi asafoanyɛ. Asafoatsɛ loo asafoanyɛ, ebɛ sɛi. Kɛ maŋtsɛ ta shi, bo ta shi. Kɛ ekomɛi afeɔ yɛ Ga Mashi lɛ, loo Ngleshie Alata, wɔfeee nakai. Bo ona. Dabi, obɛ. Ni kɛji eshɛ Hɔmɔwɔ, loo makɛɛ eshɛ afi ni abaashwa nii, namɛi pɔtɛɛ ji mɛi ni yɔɔ hegbɛ akɛ amɛbaashwa nii? Oo, mɛi ni shwaa nii nɛɛ, tamɔ Nii Ga, Ga Maŋtsɛ, Abola Maŋtsɛ, Asɛrɛ Maŋtsɛ, Gbese Maŋtsɛ, Otublohum Maŋtsɛ, Akamaje Maŋtsɛ. Nɛkɛ majiatsɛmɛi nɛɛ, bianɛ tɛŋŋ amɛna amɛ paramountcy lɛ, amɛji mɛi ni shwaa nii. Bo ona. Ni nyɛ maŋtsɛmɛi bibii lɛ fɛɛ nyɛnyiɛɔ nyɛ maŋtsɛ onukpa asɛɛ ni akɛshwaa nii lɛ. Shi ŋmɛnɛ obaana bɔ ni maŋtsɛ onukpa ewo kã yɛ biɛ, maŋtsɛ bibioo ni yɛ shishi lɛ ewo kã, lɛ ekɛ yinɛ ko. Jeee nakai afeɔ. Maŋtsɛyeli lɛ nɔkwɛlɛ nɔkwɛlɛ. Bo ona. No miikpa amɛ fai, amɛ fɛɛ miwie, edamɔ miwiemɔ nɔ akɛ toiboo lɛ, efee afɔleshaa. No amɛbo onukpa toi, wɔbaana wɔsaji anaa. Kã fɛɛ baakwɛ mama kpɛ bu. Shi wɔkɛ nɛkɛ sɔŋŋ lɛ lɛ lɛ. Kɛ akɛɛ bo nɔ ko ŋmɛnɛ wɔkɛ eko afata he. No hewɔ maŋtsɛ ni English lɛ ewo ŋaa ko. Ni ŋaa wa wɔ waa. Ekɛɛ wɔkawie social media nɔ wɔkaba nɔ. Wɔkɛbawie nɔ ko nɔ ko ni mɔ akɔ de kafee. Lɛɛlɛŋ amɛnaaa nɔ ko naa kwraa. Mikɛɛ rulings lɛ, ehiɛ kome kome 35. Enyɔ ko bɛ after, you know, bɛ 37, eyɛ hiɛ. No okɛ mɔ fee nii nɔ ni akɛ onyɛɛɛ lɛ, obaaŋmɛ eyi. Ekɛɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome moŋ. Ekɛɛ wɔkɛkula. Ni lolo lɛ, wɔdamɔ afi lɛ nɔ nɔ, nibii babaoo yɛ mli, kusum mli babaoo feemɔ yɛ mli. Wɔbaabi akɛ, haaji ayɛlɛ ni ayeɔ yɛ nɛkɛ Hɔmɔwɔ gbi nɛɛ, aso oyɛ wɔ tsɔsemɔ fioo kɛkɔ nɛkɛ haaji ayɛlɛ yeli nɛɛ? Yoo. Nɛkɛ haaji ayɛlɛ yeli nɛɛ, makpa fai koni majiatsɛmɛi, wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ English lɛ ata. Wɔtsu shia shia, loo onukpai ni yɔɔ jɛi fɛɛ wɔkɛ amɛ awie. Wɔyɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ, mɛi komɛi tsɛɔ lɛ sese, mɛi komɛi tsɛɔ lɛ tsese. Ona, ni awoɔ baji yɛ mli nɛɛ. No akɛfeɔ haaji ayɛlɛ. No mɔ fɛɛ mɔ aya Tema market ni eyatee, no ji kusum nii. Ole nɔ ko, kɛ Nungua mɛi fee kusum lɛ, eyɛ fɔ pii. Bɔ ni maŋ fɛɛ ka shi kɛ yɛŋ, ni mɔ naa mɔ ko wo T-shirt. Shi biɛ, bɔ ni afee yɛŋ ni akɔ ediŋ, akɛfutu mli. Ebɛ fɔ kwraa. Nakai gbi lɛ ni yawoɔ, no mɔ fɛɛ mɔ afee yɛŋ. Mɔ fɛɛ mɔ ni obaahi lɛ, afee yɛŋ. Haaji asese nɛɛ kɛ awo lɛ, no mli awoɔ lɛ, jeee Gagba. Ni atsɛɔ lɛ Krɛmpɛ, Prɛmpɛ, jio Krɛmpɛ. Jeee no mli afeɔ lɛ. Kusum ni yɛ ni akɛfeɔ. Ona, mɔ fɛɛ mɔ aba atee eko. Kɛ okwɛ wɔ Hɔmɔwɔ lɛ jɛ nishwamɔ, be gbɛ mfoniri lɛ kɛ ona, eyɛ nɔ ko ko. Kuku lɛ, ejaakɛ wo mli, Sanya jeans. Akɛ wo. Lɛ hu, ŋmɛ wo nɔ lɛ, no ji kuku lɛ, kpekple lɛ, no ji kã. Ona, no mɔ fɛɛ mɔ abɔ ni, bɔ ni kusum lɛ yɔɔ. Enɛɛmɛi fɛɛ ni wɔmiitao nɛɛ, nomɛi fɛɛ ha Ga aya nɔ. Ona, nomɛi fɛɛ fata shi ole, ole. Ofee nibii, nɔ ni ofeɔ tsɛmɛi ni, obanina, jeee nakai amɛfee lɛ. No kɛ ojwɛŋmɔ shɛ bi ni atsɔɔ bo. Nyɔŋmɔ duromɔ naa, mɔ fɛɛ mɔ eyako. Mɛi yɛ ni kɔ bi amɛ, abaakɛɛ bo. No mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni nɛkɛ sese nɛɛ, kɛ wɔkã. Ona, tsi sawale, akɛtsɛɔ Hɔmɔwɔ nii. Wɔtsi tso blema tso. No, eko yɛ lolo. Afee lolo naakpa. No, ni nakai feɔ shia wuji wuji ni. Obaasumɔ akɛ afee ni atsɛ media ni aba cover bo. Ni kɛ agbe naa, eya out ni ana akɛ bo ofee nɔ ko. Bɛ feemɔ nibii yɛ jogbaŋŋ. Bo onukpa lɛ diɛŋtsɛ ni ota nii lɛ sɛɛ ni obaafee. Abu mama, tamɔ bɔ ni mita shi nɛɛ, akɔ mama ni abu. Ona, Hɔmɔwɔ ni tsuru akɛfeɔ, bu mama tsuru, ni okɛtao nii lɛ sɛɛ fine. Shi obaana akɛ mɛi komɛi awo trouser, awo shirt, awo patankari. Patankari lɛ po eba efee eji kusum ni shi. Abu mama ni akɛfee kusum lɛ, ni efee akɔnɔ, ni efee nii bɔ. Koni gbekɛbii lɛ hu ni baa yɛ sɛɛ, amɛbakase. Ona, shi gbekɛ ni akɛ bo onukpa wo shirt okɛfee lɛ, okɛbata shi. Shirt nɔ ebaawo, lɛ po eyawo ready to fight. Ni ekwa shwa ni eya nakai naa ni bo etsɛ ofeɔ. Maba. Yoo, ni oŋa saŋŋ yɛ ni ji haaji ayeli gbɛfaŋ gbɛ. Shi madamɔ jɛmɛ gbɛ nɔ mabi akɛ, kɛji nɛkɛ haaji ayeli nɛɛ afeee nakai kusumii ha haaji lɛ, aso mɛni naagba pɔtɛɛ kɛbaaba? Ejaakɛ mɛi krokomɛi yɛ sɛɛ ni amɛyɔse akɛ eji wɔŋ nii yɛ gbɛ ko nɔ. No ofainɛ jɛmɛ obaanyɛ oha wɔ tsɔsemɔ fioo kɛkɔ. Ona akɛ haaji ayɛlɛ yeli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ, oye mɔ kɛ yeli lɛ ni okɛ bo nyiɛ shi. Blemabii bato amɛmaŋ shi, jeee wɔ bato. Bɔ ni amɛkɛyaa lɛ nɛ. Kɛ bo osumɔɔɔ ni oya ni ofee, o-believe akɛ wɔŋ nii kɔ ohe. Mɛi komɛi yɛ ni Christianfoi ji amɛ, ni amɛbuɔ kusum lɛ toi. Akɛ mi mibii lɛ, loo mɛi ni mifɔ ni mina bii lɛ, maha amɛye yɛlɛ shii etɛ. Kɛ amɛye, amɛgbe naa masɔle amɛ. Kɛ asɔle amɛ, be ni ja kusum nɛɛ ebafee dɔŋŋ. No etsɔɔ akɛ wɔŋ, nɔ ko ni eŋɔɔ naa akɛ wɔŋ nii. Ona, shi nyɔmɔbɔ yɛ mli. Jeee shwɛmɔ sane, abɔɔ nyɔmɔ. Obaaye too, obaaye wuɔ kɛ nibii. Ni eko yɛ shika ko nakai. Ona, ni haaji lɛ, Amɛ amɛsumɔɔ bo he ni ohiafo yɔɔ. Nakai kɛjɛ Obuade. Ona. No amɛlala eko kɛɛ shika tsɛmɛi ta blekuma amɛna. Shika tsɛmɛi ta blekuma amɛna. Nyɛkɛ ohiafo bɛ ko mabi, mabi oyoyo. Ona. Dani okɔ nipa, kɛ akpele suma kɛ nibii baaba. Bo ona. No amɛ fɛɛ amɛsabla. Agbɛnɛ nɔ ni kɛɔ Ga Mashi lɛ, kɛ awo sɛsɛ lɛ nɔ atere, ni akɛya. Lala lɛ naa la agbɛnɛ nuumo lɛ otue mli. Yakaka, taflatsɛ, yakaka lala lɛ. Maba. Be jeee no akɛya aja sɛɛ. Awo, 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 awo kɛ abo, kɛ ni awo sɛsɛ atere. Akwele suma, akwɛ tɔkulu, kɛ nibii nɔ aye, ye, ye, nɛ, nakai sɔŋŋ agba ŋkpɔ enɔ. Ni atsi ba sui. Shi agbɛnɛ jeee nakai, akɛ nii lɛ to jama shimɔ. Awo atade blue, mɛi komɛi, awo nika kuku, mɛi komɛi po taflatsɛ kɛ amɛyaya kɛ supporter. Maba, maba, enɛɛmɛi fɛɛ ni ofeɔ, egbɔ maŋ sɛɛ. Ona, no makpa Nii Ga, kɛ Nai Wulɔmɔ, kɛ Sakumɔ Wulɔmɔ fai yɛ Kinka. Ni amɛkɛ dani ama shi, ni amɛgu, amɛkpa, afi ni akpa kwraa. Mɔ fɛɛ mɔ ni obaafee, abaagbo bo kɛya traditional council lɛ, yɛ Ga traditional, ni agbɔ toi. Kɛ ogbo toi ni akɛɛ bo ni okpɛlɛ. No makpa fai, mikɛ Nii Ga baawie, ni amɛfee publication, dani next week ashɛ. Koni kusum aka shi, ni bulɛ ahi. Eya mɛi jɔɔ maŋsɛɛ amɛbakwɛ. Ni awo nii ahe muji. Awo he muji. Awo he muji. Yoo, ni obaanu obi akɛ kɛ atsi lumɔ ta, oblahii amaŋtsɛ, oblayei amaŋtsɛ, kɛ agbɛnɛ nɔyaa maŋnyɛ kɛ nɔyaa maŋtsɛ, mɛni ji amɛ hu nɔ pɔtɛɛ ni amɛ. Nuumo lɛ, agbɛnɛ nɔ ni obi mi nɛɛ, nɛkɛ oblahii amaŋtsɛ kɛ oblahii amaŋnyɛ nɛɛ, egba maŋ naa. Tsutsu lɛ, mibanuko eko dã, ni minako eko dã, ebɛ wɔ woji amli hu. Awo maŋtsɛ, awo asafoatsɛ, awo omanyɛ, awo akwashɔŋnyɛ, awo akwashɔŋtsɛ. Bo ona, ekwɛ mɛi ni wo atofotsɛ, amɛwo mɛi kwɛ otu omaŋklalo. Ona, nakai fioo. Shi agbɛnɛ, be ni obaana akɛ oblahii amaŋtsɛ, ekɛ maŋtsɛ miitswa. Nɔyaa maŋtsɛ awoɔ, awoɔ gbɔ po nɔyaa maŋtsɛ. Kɛji mɔ baanyɛ bawa maŋ. Ekwɛ jeee shika ji nɔ fɛɛ nɔ ni ekɛ shika miiba. Shi ebaanyɛ ekɛɛ maŋ, wɔfee nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ. Maŋ bɛ clinic, ebɛ police station, ebɛ nɛɛ, ebɛ nɛɛ nɔ ni mawa ni nakai nɔ ko aba. Nomɛi awoɔ nɔyaa maŋtsɛ. Shi nɛkɛ oblahii amaŋtsɛ kɛ oblahii amaŋnyɛ nɛɛ, minuuu shi minako eko dã. Ona, no hewɔ bɔ ni mita biɛ kɛ ni English yafee yɛ heshibaa mli makɛɛ lɛ ekusum tsɛŋtsɛ. Ofainɛ nɛɛ kaafee. Wɔnako eko dã. Ni wɔ woji fɛɛ ni wɔyɛ, wɔnako eko dã. Ni nɔ ni ŋɔɔ naa yɛ English Alata ji, on the 11th of March 1929, wɔ put wɔ house in order. English Alata bii fɛɛ akɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ damɔ wolo hiɛ. Mɛi ni toɔ maŋtsɛ, bɔ ni atoɔ lɛ aha. Ona, no shia, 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 ni aya ni afeɔ. Kɛ gbɛjianɔtoo ni akɛtoɔ maŋtsɛ fɛɛ. Wɔdɛŋ yɔɔ. Ni mitsɔɔ akɛ, obɛ mli yɛ. Kɛ ona wolo lɛ po, oleee nɔ ni okɛfee. Shi wɔ mɛi ni shi wɔ, wɔtara naa, wɔle fɛɛ. No mikɛɛ naa bo nakai. Kɛ ni English ni ta shi nɛɛ, ni wɔsɛɛ Nyɔŋmɔ ewala, ni ta shi ni, ta shi nɛɛ. Egboko mɔ shi mile shia ni wɔya, mile shia ni abaaya. Mile Laŋkpɔtɔ kpaa mli ni abaabote ni akɛbato maŋtsɛ. Ni bo ole, ni bo onyɛ ni oflɛ ni okɛɛ bo. Enɛɛmɛi fɛɛ haa ejɔlɛ aba maŋ. No mɛi ni ewala shɛ nakai jɛ, amɛkakɔ jɛ nii. Ewo ni shɛ jɛ, kakɔ jɛ nii. Ni eha ni wɔle, ewo ni shɛ okɔ jɛ nii. Ni eha ni wɔnu shishi akɛ, amɛshwa kpekple mɔ jura amɛyɔɔ. Hewɔ ni mabi akɛ, kɛji be eshɛ nɛkɛ, mɛni ji lalai komɛi ni ekɛnyaa nyɛ? Ni ji miishɛɛ lalai komɛi kɛ, kulɛ nyɛbaakai awoɔ lalai, lalai, ofainɛ heshibaa mli. Eŋɔɔ naa waa kɛ obi mi. Asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi, kɛ ato amɛ, amɛyamɔ onukpa ŋɔɔ. Sɛi fɛɛ sɛi kɛ lala ni ewoɔ. Shi agbɛnɛ be ni obaana media nɔ, mɛni lala yɛ biɛ, mɛni lala hu ni amɛla, jeee nakai. Ona, jeee nakai. Eko ji, ɔkra de awa na bɛji, ɔkra de awa na bɛji. Wɔyɛ te sɛ amanpaŋ. Mɛni ji wɔyɛ te sɛ amanpaŋ? Mɛni ji amanpaŋ? Ona, wɔyɛ te sɛ ɔdetsi mampɔŋ, ɔdetsi mampɔŋ, otu naa shɔŋ. Kɛ otee Asɛrɛ shwu nɔ obaana gbɛjɛ lɛ, ekɔ. Ɔdetsi mampɔŋ, no okɛ, ofee tamɔ ɔdetsi mampɔŋ, loo ofee tamɔ apɛsɔ, kɛ nyɛ ni onyɛɔ ohe yɛ ndɛ. Lala shi nɛ, shi kɛ ofee, ota shi ni obo toi yɛ, ntsɛ eho toi mli. Wɔyɛ te sɛ amanpaŋ, mɛni ji no? Ni kɛ otswa amɛ nɔ abaafee. Ona, kɛ asafo binti ewo lala, Kwabenya, wobɛdi kooko, wobɛni pimpim. Kwabenya, wobɛdi kooko, wobɛni pimpim, Kwabenya. Asafo Duade, koko nyɛ oo, Kwabenya, Kwabenya bɛ yɛ oo. Jɔɔ tee nɔ aye nii lɛ. Ona, no lala fɛɛ kɛ shinumɔ. No aye koko, omusu etsɔ, oye lɛ. Ona, bɛ ni koko, obɛ ni pimpim. Ona, ni abinti biɛ. Agbɛnɛ kɛ ala no ta shi, numɔ nɔ ko baafee bo. Ni mikɛɛ kwɛ, jeee nakai akɛ, lala shishinumɔ nɛ. Ona, shi mɛi yɛ maŋ mli ni amɛbumɔ shi ni amɛwieee. Mɔ ko tamɔ Asere Tsɔnɔ Maŋtsɛ, ni ji Nii Kwei Dɔnkɔ ni ji enyɔ. Ona, hiɛmɛiji lɛ kɛ lɛ ta shi, loo akɛ lɛ ta shi jogbaŋŋ. Woji ni papa lɛ hiɛ ŋwɛi, wɔ blema kpele lalai po ni ala. Blɔfomɛi, long ago, aba translate awo blɔfo mli. No, kɛ wɔŋtsɛ obadamɔ hiɛ ŋmɛnɛ, no lala ko ni, mibo toi ni jeee nakai. Wɔkɛ oba matsɔɔ bo akɛ kwɛmɔ. Jeee miwie kɛkɛ, mikɛ wolo baatsɔɔ bo akɛ bɔ ni kpele lɛ kɛɛ nɛ. Ona. Kala, ya kala, lalai komɛi. No mli kɛ oba matsɔɔ bo, kɛ oba nɔ ko ni ehiɛ, bɛ kɛ ehiɛ, kɛ okɛ ba mijɛ lɛ. Mina lɛ. Tamɔ bɔ ni mikɛ bo yɔɔ fɛɛ bɔ nɛɛ. Mina tsui nakai. Ejaakɛ nɔ ni ofeɔ, ojwɛŋ maŋ, no ofite nii. No kɛ ojwɛŋmɔ shɛ, wɔta shi nɛɛ, osɔfoi pii fa. Jeee fɛɛ ko le Bible lɛ. Osɔfoi yɛ moŋ. Shi jeee fɛɛ ko le Bible lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ osɔfo ekɔkɔ lɛ wo. Ekɛ miifee nii. No lɛ akɛ, yɛ kusum mli nakai nɔŋŋ ebaaba lɛ. Shi kɛ obi, obɔ eshi, abaatsɔɔ bo nii. No miikpa amɛ fai. Ni amɛbo wɔ toi fioo. Mɔ fɛɛ mɔ ni oyɔɔ kutso ko. No lɛ akɛ onukpa yɛ jɛi, no lɛ akɛ onukpa nɛɛ. Mitsɛmɛi. Ni wie ni mitsɛmɛi afee numɔ ta. Mitsɛ Awɔŋ Gbakan, Bɔtianɔ, Tsokome, egboko, eyɛ wiemɔ ni eda. Mitsɛ Awɔŋ Jamita. Mitsɛ Nuumo Gbamita. Mitsɛ Sakumɔ, Nuumo Gbam, lɛ nɔŋŋ ji Sakumɔ wulɔmɔ. Ona. No, mitsɛ Nii Kwei Dɔnkɔ, Asere Tsɔnɔ Maŋtsɛ, mitsɛ eta. No, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ moŋ ni mitsɛ amɛta nɛɛ, ekwɛ ole, ni ŋmɛnɛ yɛ lɛ bo shi. Yaa nyɛtua amɛ. Nyɛkɛ eshi baaya. Amɛbaatsɔɔ kɛ Nii Ayi Kai, ni ji Akanwaje Maŋtsɛ. Mɛi yɛ maŋ mli, onukpai yɛ maŋ mli. Ona. Nii Ayi Kai ato lɛ in the 50s lɛ mli. No blɔfo tsɔ baahi maja akɛ nɛkɛ gbɔmɔ eda. Sɛɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ, ani wɔle akɛ 1968. Nakai be mli ni ato lɛ. Nakai, ni kɛ ole obiɔ, no wɔbaabi koni atsɔɔ wɔ. Ni heshibaa mli ofainɛ obaanyɛ otsirɛ lala kɛ ekome po, obaanyɛ otsirɛ eko oha wɔ. Ni ji kɛ be lɛ shɛ, miishɛɛ lala ni akɛ Kenya ni afã. Ni eja lɛ ta, ona, wɔnɔ eyɛ ŋmlɔ. Shi lala wulu ni. No kɛ, taflatsɛ akɛ wɔji atsɛmɛi, ni a-train amɛ. Ni amɛjɛ kpelekemɔ kɛba shia. Ni mita shi yɛ Ŋleshi Maŋtsɛ We lɛ. Mile lala ni esa ni okɛbote Maŋtsɛ We lɛ. Kɛ oshɛ misɛɛ tsu lɛ naa, mile lala ni okɛbote. Ni lala eyɛ ŋmlɔ pii, onu shishi. Ekɛɛ wɔtee ŋshɔnaa, wɔtee ŋshɔnaa. Wɔnɔ kunyɛ sɔɔ naa tsɔ ekome lo. Oo. Wɔtee ŋshɔnaa, wɔtee ŋshɔnaa, wɔnɔ kunyɛ sɔɔ naa tsɔ ekome lo. Oo. Okunyɛ egbo waa, jamɛ egbo waa ee. Okunyɛ egbo waa, jamɛ egbo waa ee. Okunyɛ sɔɔ, gbanteŋ sɔɔ naa fɛfɛo. Ona. No kɛ mita shi. Ni oba, mile. No ŋmɛnɛ mitsɔɔ amɛ nii. No mli kɛ mita shi yɛ Ŋleshi Maŋtsɛ We lɛ. Dani obaabote shia mli kɛ wɔ. Bɛ, esa ni lala ni kpa agba akɛ onyɛ ni ya-train bo lɛ. Atsɔɔ bo fɛɛ ni ojɛmɛ wɔ ebadamɔ shi pɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ baala lɛ kɛbawo jɛmɛ. Ona. Ejaakɛ, ni ofeɔ nii, mɛi miibo bo toi. Atsɔɔ gbekɛbii nii yɛ school. No tamɔ bɔ ni kɔ, nii lɛ ma. Bɛ, wɔwulɔmɔ ko. Ekɛɛ, ni ahiɛ nɛɛ ayɛ polyester. No ni enɔ osumɔɔ, ekɛ poly lɛ baaha bo, ni ebaahi ester. Bo ona, ekɛ fɛɛ ha bo. Ejaakɛ ekɛ fɛɛ ha bo, bo obaakɛɛ bo ji bo. No ebaahi poly lɛ. Ni bo ohi ester kɛhi. Yoo, mashi wɔkɔ wɔjɔɔ toi ŋwɛi wɔbo miishɛɛ, nakai sanegbaa, very, very interesting and educative. Ni wɔshɛ wɔna wɔle akɛ Nii was once a media personality, loo makɛɛ he was once in the media. Mabi lɛ akɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ kɛ ekwɛ wɔ media ni ji social media, informations kɛ ekrokomɛi distribution lɛ, te ena lɛ eha tɛŋŋ, aso ewa? Ni kɛ ewa hu lɛ, mɛni ji ŋaawoo fioo ni eba, lɛ hu eyɔɔ kɛkɔ nakai jɛ gbɛfaŋ? Mada lɛ shi. Ejaakɛ mɔ ni pɛ matsɛ ni eyeɔ ehe odase yɛ nitsumɔ mli, ni ebanina mi yɛ nitsumɔ mli ji Nii Anan Konteh, ni ji Abola bii ajaasetsɛ Henry Nii Ayi Addo. Miyɛ nitsumɔ mli dani eba. Nɔ ni eba hu lɛ, nɔ ni etee Metro TV. Mikaiɔ fɛɛ Metro TV etee, ni ebɔ mɔdɛŋ waa. No lɛ kɛ wɔmiita shi ni wɔwie, wɔle nɔ ni wɔwieɔ. Ŋmɛnɛ, media kɛ mikwɛ, miishɛɛ. Ejaakɛ nitsumɔ mli lɛ, bo diɛŋtsɛ feemɔ investigation waa. Tsu mɛi kɛya grounds lɛ. be mli nɔ ko bako. Ni abi akɛ shi ani mɔ onukpa yɔɔ jɛi. Ona, esa ni o-form o-team, ni aya ni abi akɛ mɔ onukpa yɔɔ shia nɛɛ. Ejaakɛ mɔ ko yɛ ni ehi shia nɛɛ soo be ni yɛ lɛ ji onukpa yɛ jɛi. Shi week nɛɛ mli nɔ, because next week aye onukpa. Akɛ shika baalaka mɛi ni yɔɔ jɛi, ni awo mɔ ko kɛta shi ni akɛ lɛ, awo lɛ weku nukpa loo lɛ awo lɛ nɛkɛ. Ekɛ nii lɛ fɛɛ tsake. No bo media ni ota shi ni awo gbɛ ni oba cover pɛ, ole akɛ blema nɛkɛ gbɔmɔ nɔ yɔɔ jɛi. Dani abaagba jail lɛ dɔŋŋ, kpa judgment loo nɔ ko gbɛ. Akɛ nɛgbɛ judgment yɔɔ, nɛgbɛ nɛkɛ nɔ ko yɔɔ. No hewɔ ni ajie lɛ jɛi. Shi wɔbii ni wɔkɔ nii lɛ personal nɔ ko, kɛ okɛ mɛi nɛɛ yaa, loo aha bo shika nɔ, bɛ no sɔ yɛ. No anɔkwale ni yɔɔ jɛi, ogbele maŋbii ahiɛ gbɛ kɛ anɔkwale lɛ. No media hu, ejwa Ga, ejwa Ga, ejwa. No kwraa ejwa Ga fɛɛ. No kwraa ejwa Ga. Ejaakɛ afee nɔ, a-publish mɛi nɛɛmɛi. Akɛ amɛ wo ɛ, mɔ ko eta shi ewie, mɔ ko eta shi ebawie agbo, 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 no ewie jeee nakai. Ona. No media miikpa amɛ fai akɛ, nitsumɔ lɛ kã shi kɛjɛ blema. Abɔ mɔdɛŋ ni ale akutsei fɛɛ akutsei kɛ mli sane. Maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ ni ta shi kɛ otee ni, no ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ ni Doctor Nii Wɔtsɛ Kojo eshɛ House ni Dodowa. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ. Abi ni maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ kɛya aahu, osɛɛ wulu lɛ kɛ agbo krowai fɛɛ. Maŋtsɛmɛi ni yɔɔ jɛi, kɛ tamɔ Bortianor. Maŋtsɛ ni okɛ maŋtsɛ gbɛi, jaasetsɛ nɛkɛ nɛkɛ fɛɛ aba. Ona, akɛ nɔ fɛɛ nɔ wo computer. No hewɔ jeee bo baanyiɛ sɛɛ, kɛ ogbɛi bɛ jɛi, bɛ jeee maŋtsɛ ji o. Enɛɛmɛi ji nɔ ni baa-solve problem lɛ kwraa. No hewɔ miŋɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ ni Wɔtsɛ Kojo English maŋtsɛ mada lɛ shi. Akɛ, Nyɔŋmɔ eke lɛ nii, Nyɔŋmɔ eke lɛ jwɛŋmɔ kɛ nilee. Ni ebɔ mɔdɛŋ, be kukuoo mli abaana enitsumɔ. Yɛ shibulɔ hu kɛ ŋaa. Ebu shi ni kɛ ewo enɔ nɛkɛ ni gbɔmɔ hu to nu gojo hu. Ona. No hewɔ kɛ ewo enɔ nɛkɛ obaana akɛ jeee ni awie ni ale nɔ ko. Ni shi awie ni taflatsɛ akɛ jwɛŋmɔ kɛ susumɔ wie. No hewɔ miida lɛ shi. Yaa ni ekɛɛ mi akɛ oo, ni otsu nii. Otsu nii waa. Ni yɛ nɔ ni sane lɛ nɔ, miwu nɔ, mitsɔɔ amɔtɔ nɛɛ nɔ gbla mli kɛkɔ media sane lɛ. Aso mainstream media otsɔɔ, aloo bloggers, aloo namɛi pɔtɛɛ ji mɛi ni amɛjwa Ga, koni kɛji ebaahi lɛ, akwɛ jajemɔ komɛi ni ebaanyɛ. Mɛi etɛ nɛɛ, no tsɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ mli. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ mli. Ni bloggers lɛ amɛnɔ lɛ ehiii kwraa. Wɔnu shishi. Amɛ shika sane. Amɛkɛ owo shika ni okɛyafee ni abu lɛ, ebaafee. Shi tamɔ bɔ ni Omashi TV, nyɛ studio, nyɛ office lɛ nɛɛ. Agbɛnɛ mina nyɛ kɛ maba sane. Ona. Ni kɛ nɔ ko lɛ, kɛ nyɛba mi mawo ŋaa fioo. Akɛ ntsɛ nyɛhaa wɔya nɛkɛ. Nyɛhaa, miyɛ documentaries komɛi ni wɔfee blema bei amli. Ni kɛ mita nibii lɛ ni mikɛha nyɛ, ni otsu nii lɛ, wɔna akɛ tsu, migbee efu. Ona, migbee efu. Miboteɔ he fɛɛ he. Gbese maŋtsɛ ni egbo. Pɛsɛ, Nii Ayitey Agbofu. Ewa mi waa, no mli lɛ, oblanyo fioo ni wɔyɛ nitsumɔ mli. Ona, ewa mi waa, ekɛɛ shia nɛɛ mli afeɔ nɛkɛ biɛ. No nyɛhaa nyɛ cover. Ena afeɔ nɛkɛ, nɛkɛ biɛ. Nyɛhaa nyɛ. No wɔfee fɛɛ. No blema nibii jwere shi. Ona, blema nibii jwere shi waa. Ni yɔŋko. No mli lɛ, wɔyɛ station ko, private nii nɛɛ, atsɛɔ lɛ Televid. Televid nɛɛ, jɛi wɔfeɔ nibii fɛɛ, amɛ office yɛ Adabraka. Jɛmɛ ahe mi yɛ, wɔtsu nii. Ni ekɛ NAFTI onukpai hu shina. No wɔna mɛi kɛjɛ jɛi hu batsɔɔ wɔ nii. Ona, kɛ GBC fɛɛ. No nitsumɔ lɛ tamɔ bɔ ni mile, ni miwie nii pɛ mitsɛ odasefonyo, akɛ odasefonyo ni baanyɛ eye odase waa ji nakai owula ni awo lɛ jaasetsɛ, ni ji Nii Ayi Anang Konteng jio. Shi egbɛi ji Doctor Nii Henry Ayi Addo. Lɛ kɛ ona lɛ, ebaaye ejaakɛ enitsumɔ mli lɛ, e-senior ji mi. Ni media mli, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni ofeɔ? Oo, cameraman ji mi. Oh, okay. Shi mibɔ mɔdɛŋ akɛ miibɔ editing, shi no migbee naa. Migbee naa. Okay. Shi cameraman ji mi. Camera, tripod machine akɛ ma nɔ nɛɛ. Kɛ mikɛ camera pɛtɛ mitoi lɛ, obaafee akɛ ma tripod naa kɛ sha. Eshake. Nomɛi fɛɛ experience ni yɔɔ, matsɔɔ nyɛ fɛɛ. Bɔ ni obaamu oha, kɛ odamɔ camera sɛɛ. Ona. Ni wɔtsɛɔ lɛ cutaways. Cutaways nɛɛ kɛ wɔmiifee news, loo wɔmiifee nibii lɛ, eyɛ bɔ ni obaa count yɛ otso mli. Kpakpakpa nɔ ojie, okɛtee biɛ. Kpakpakpa nɔ otee, ona. Mibɔ mɔdɛŋ akɛ mikɛ interest lɛ wo editing lɛ mli. Eya football shamɔ, tamɔ Independence Square kɛ nibii lɛ wa. No bo Editor lɛ ota tsɔne yɛ mli, bo moŋ osane ni. Ejaakɛ kɛ ole akɛ Mister Botchway hiɛ camera one, ekolɛ Mister Lartey hiɛ camera two lɛ, bɛ bo moŋ bo otsuɔ nii lɛ kwraa. Ejaakɛ camera one lɛ bɛ esha. No kɛ awo go esane, ona, esane ona akɛ ogbala kɛba camera two ni lɛ eya bo crowd lɛ nii. Onu shishi. No ole. Mina akɛ otao ohe nii lɛ nɔ pɛ consultation. No miigba bo dɔŋŋ. Miiba yoo, nakai mina akɛ sane lɛ nikasemɔ sɔŋŋ. Shi ni eshɛ afi be, ni afi be lɛ akaiɔ nibii, ekomɛi feɔ awerɛho, ekomɛi feɔ miishɛɛ. Kɛji mabi lɛ, aso oyɛ nɔ ko pɔtɛɛ ni kɛji eshɛ afi lɛ, kɛ okai nɛkɛ, ekɛ eya ni okai be ko ni eho, aloo kɛya hiɛ, wɔsumɔɔ akɛ oblahii kɛ oblayei lɛ, wɔkɛwo wɔnakutsei anaa ni wɔkɛfɔmɔ wɔnaji. Ntsɛ, mikɛɛ nɔ ko yɛ jɛi. Ni wɔta shi lɛ nɔ ko yɛ jɛi. 16 years ago, afii 16, be ni abato mi lɛ, onukpai ni yɔɔ yɛ fɛɛ ni mibua kɛ mikwɛ mfoniri lɛ mli lɛ, 25. Bianɛ mɔ fɛɛ mɔ ete tswɛmɛi enyɔ pɛ. Ni kɛ mikwɛ lɛ, efeɔ mi awerɛho akɛ oo, maba. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, Nyɔŋmɔ ana wɔ fɛɛ mɔbɔ. Miyɛ minyɛmimɛi etɛ ni amɛyɛ fridge lɛ. Ni kɛ wɔyomɔ wɔta, wɔbaato amɛ. Last week lɛ, miyatee Fɛtɛ, miyato mɔ ko yɛ jɛi. Wɔyafu lɛ, jeee miyato lɛ maŋtsɛ, shi egbo ni ato lɛ. Ni agbɛnɛ hu Ga wiemɔ lɛ hu, nɔ ni atsɔɔ mi kɛ ekomɛi, kɛ minu kɛ mitu lɛ, eŋɔɔ minaa. No efeɔ tamɔ kɛ mikɛ mɛi gba sane lɛ, taflatsɛ, mihe fatalɔ po, ena akɛ eyɛ difficult tsɔ. Shi Ga kɛ owie ni ebote, jeee blɔfo awieɔ, shi awieee Ga. No ayɛ bɔ ni awieɔ lɛ, haa. Ona, nibii ayɛ bɔ ni atsɛɔ lɛ, ayɛ bɔ ni atsɛɔ lɛ, kɛ nakai afata nɛɛ, bei pii kɛ o translate Ga kɛjɛ Twi mli lɛ, eyaaa mli kwraa. No, tamɔ, obaakɛɛ akɛ, mɛfrɛ wo. Amɛtsui yɛ mli, mɛfrɛ wo. Mɛfrɛ wo lɛ, kɛ okɛba Ga mli lɛ, te nshi hu. Ona, tamɔ otswa mɔ telephone. Oo, matswa bo ee. Wɔkɛɛ matswa bo. Soro matswa bo. Yɛ frɛmɔ ee. Shi agbɛnɛ wɔ Gamɛi komɛi hu, kɛ oo, matsɛ bo. Ona, ekɛ miiba Ga mli. No matsɛ bo. Ni wiemɔ ni owieɔ, ejaaa, ni mikɛɛ nuumo, kɛ okɛɛ nakai, te onu wiemɔ ni owieɔ shishi tɛŋŋ? Wɔ maŋtsɛ ko daa nɛɛ mikɛ lɛ miifee argument. Akɛ maŋtsɛ ji bo, no kɛ obaawie Ga wiemɔ lɛ jogbaŋŋ. Nɔ ni owieɔ, ejaaa, wɔkɛɛ nakai, wɔkɛɛ wɔbaatswa bo. Wɔ nakai ji wɔwiemɔ. No kɛ obaatswa mɔ telephone pɛ, ele akɛ, omatswa bo, ele akɛ obaatswa lɛ telephone. Shi kɛ okɛɛ akɛ matsɛ bo, wɔtsɛ bo lɛ. Kɛ akɛɛ nuu, taflatsɛ nuu, yatsɛ mɔ ko lɛ, te onuɔ shishi tɛŋŋ? Bo ona. No wiemɔi komɛi miikpa amɛ fai ni wɔsaa. No ni wɔtsɛ Kojo nɛɛ nɔ ni mitsui yɛ ta, Ŋleshi Maŋtsɛ. Efee akɛ egbele school. Ni wɔkase nii. Egbele school ni lumɛi fɛɛ, kɛji Ŋleshi pɛ, no baaja outside po, bo akase eko. Akase eko ni mɛi ni baagbe ni aba pass ni amɛ certificate, ni amɛkɛnyiɛ. Nɛkɛ tsui nɔ waa. Eya, ena akɛ nibii pii yaa wrong. Ni eyi, ni nyɛsɛɛ nɛɛ na, oh, Ataa Obi. Ataa Obi, one of the station, radio stations lɛ eko presenter. Miyaho Agbado gbɛ nɛɛ, mina akɛ ebana pɛtɛ yɛ ni eje mli. Ebɔ mɔdɛŋ, Ataa Obi lɛ, etsɔ maŋ nii saŋŋ, ni mikɛɛ nyɛ ŋmɛnɛ. Mitsakeɔ gbɛ daa gbɛ, miyaa program yɛ Kaneshie complex jɛmɛ. Mitsakeɔ gbɛ, ni mitsakeɔ, awa ta, take tune, oyoo mi kɔkɔɔkɔ. Ni daa gbɛ, mihiɔ maŋ mli, nibii ni tee nɔ ni ehiii. So akɛ nibii fɛɛ, nibii ni afee, no yawieɔ. Ni ole nɔ ko ni mɛi komɛi fee, abapaa nu yi nɔ, akɛ mɛni nakai gbɔmɔ nɛɛ ni wieɔ daa nɛɛ, Ataa na lɛ. Ni mitsake gbɛ tu, Tɛkwa Aduem. Ona, eya Tɛkwa Egbese, Tɛkwa Asɛrɛ, Tɛkwa yɛ AP. No namɔ ni Tɛkwa fɛɛ Tɛkwa, Sɛbran ji Aduem. No mitsake gbɛ ni Tɛkwa Aduem. Shi mifeɔ nii. Ni nɔ ni yaa nɔ hu, eyaa nɔ jeee nɔ ni mɛi bafeɔ ŋmɛji gbi etɛ, no ta shi mitsɔle ni kwraa ni. Anu nyɛtsu atsu kɛwo. Ni atsu lɛ jogbaŋŋ. Nɔ ni ani kpa, no mli mɛi gbɛ sponsor. Ona. Agbɛnɛ kɛ mi ani mibi shika, efee ahuntoo. Ona. Ni taflatsɛ maya. No mli mibɛ ka. No mawu tsɔ ni kɛ, no kɛ wa kɛ yɛn shika te mafite tɛŋŋ maya. No nibii ni yaa nɔ. No nyɔŋma wɔ nuumo Nii Akropong. No mli lɛ ji onukpa yɛ Tɛkwa Tsuru We. Amɛ head. Yɛ Kɔrɔko jɛ. Be ko nuumo lɛ ntsɛ jio. Eko tuku mi shika eha mi, ni mikɛya. No nibii ni yaa nɔ yɛ Ga Mashi lɛ ni ehiii. Nuumo nɛɛ, eba address maŋ kɛ ŋkɛlɛ ata buku lɛ, wɔbaashi lashi. Wɔmiikwɛ nibii ni yaa nɔ. Ni nakai nibii nɔ ŋkɛba kpaa nɔ. No efee bo naakpɛɛ akɛ otɔ shia, awo shia sane kɛtee. Ofainɛ, bo onu shishi. Ŋmɛnɛ ni miwieɔ nɛɛ, mɔ ko mɔ ko leee. Nuumo lɛ ni le etee, egbo etee. No wɔtsu nii, wɔtsu nii waa, migbee fuu. Ga Mashi wɔbɔ yɛ mɔdɛŋ, no kɛ. Ni eha ni wɔle amɛbɔ mɔdɛŋ waa eha Ga Mashi. Wɔkɛ wɔnifeemɔ miiba naagbee, matsi mabɛŋkɛ Nii kɛjɛ wiemɔi krokomɛi ni lɛ hu ebaasumɔ akɛ efɔte eshwie kpaa nɔ. Nii, gbɛ ka kɛha. Yoo, nɔ ni obaasumɔ. Wiemɔ ni gbaa naa hu ji, oblayei abii lɛ kɛ oblahii abii lɛ. Shi kɛji nuu, taflatsɛ, babi osumɔɔ ni okpɛlɛ, efee bo by force. Shi sɛɛ bɛ mli fɛɛ ehiii. Ni eha problems lɛ ka fɔlɔi anɔ. Naagbai fɛɛ baka fɔlɔi anɔ. Ejaakɛ biyoo ko etee gbalashihilɛ, afeko ehe nii, afee nɔ ko nɔ ko yɛ he. Eyafɔ enyɔ, eyafɔ etɛ, ekɛba shia. Ni ekɛba shia pɛ, nuu lɛ hu efo oyoo lɛ daa. Ejaakɛ nuu lɛ ebɛ nitsumɔ kpakpa ko. Ona, shi bo nuu lɛ ni ofeɔ nii lɛ, ole akɛ obɛ nitsumɔ kpakpa ko nɔ ni oyafɔ. Naagbee naagbai eba. Ona, no afɔ enyɔ, ekome enyɔ nɔ gbala efite. Afɔ ekome enyɔ nɔ gbala efite. Ni ekɛ sɔŋ yɔɔ system bɛ mli. Ona, ni amɛyaa sɔlemɔ hu. Sɔlemɔ yaa jeee ni oyajaje mɔ loo afee bo by force. Shi amɛkɛ amɛhe awo sɔlemɔ mli ni ashiɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ atsɔɔ amɛ. No, ejajeɔ gbɔmɔ fioo. Ona, miikpa oblayei abii, esa ni eyɛ mɔbɔ. Ejaakɛ lɛ nuu lɛ diɛŋtsɛ, kɛ ehiɛ shika, ebaasumɔ ni eyahe shirt yɛ Togo Station, ni esɛɛ efine. Shika ebaatsake, ni akɛ bo pocket lɛ mli, akɛ shika hee, ni atsake, onyɛ lɛ, bɛ kɛ otee kpojiemɔ. Onyɛ lɛ ni late, onyɛ bɛ bo, ni kɛ oji oshwa. Meanwhile lɛ, oŋa kɛ obi, amɛyeko nii. Ni oyatsake 500 cedis, 50, 50, 5, 5 cedis ni yɛ ko, ni ŋkpɛlɛ. Ni akɛ lɛ jɛ kɛ otsake, kɛ otee ni oyatsake, otsake 500, 50 Ghana ni bundle kome lɛ. Bo obaapay 600 Ghana. Because bo lɛ oyatsake, ni efee nɔ, akɛ enɛɛmɛi fɛɛ miifee business. Ona, mikɛɛ akɛ mɔ ko nitsumɔ afite. Shi kɛ wɔmiispend shika aloo wɔmiifee nɔ ko, wɔsusu he fioo. Ona, wɔsusu he fioo. Yɛ bɔ ni nibii yaa lɛ, enaa wa. Oblayei ni eshwɛ mɔ, wɔnii yako amɛ, mɔ ko amɛgbe amɛ, wɔye amɛbɔ mɔdɛŋ, amɛhiɛ wala. No eshwɛ support fioo ni hiɛ baaha amɛ. Ona, eshwɛ support fioo ni hiɛ. Enɛ tribe fɛɛ tribe ni yɔɔ wɔ Ghana maŋ nɛɛ mli. Maŋ fɛɛ maŋ kɛ subaŋ. Wɔ Ga gbekɛbii yɛ, ashwieɔ amɛ gbeyei ni bulɛ amɛhe. Yɛ amɛhiŋmɛi egbele. Shi esa ni ale mɔ kɛ wiemɔ. Ni ona akɛ mɔ ni okɛwie nɔ, onukpa, no pɛ ji nɔ ni eshwɛ amɛ. Amɛbuuu mɔ. Nungba mijɛ biɛ kɛtee London, ablotsiri. Beni Doctor Joe Blankson, Ga Maŋtsɛ, egu lɛ, wɔtee. Mikɛɛ bulɛ ni mashi. Driver sɛɛ po ni yɛ, thank you, sorry, thank you, sorry. Kɛ mɔ ko na akɛ, efee kɔkɔɔkɔ lɛ, amɛnɛ je gbɔmɔ lɛ, ajɛ, yaka, kajɛ mɔ ko kɛho. Shi, maŋ fɛɛ ka shi de tsɔsemɔ yɛ mli. Ona, tsutsu lɛ obaanina ni, kɛ oyaafo bus ni ota mli, onukpa ko ba ni ote shi oha lɛ. Shi ŋmɛnɛ ni epay lɛ, ei, mipay ni bo opay, mate shi maha bo. Etee shi, bɔ ni ebaajɛ ni etamɔ. Ni efee tsɔɔ, etsɔɔ bulɛ. Miikpa amɛ fai. Ona, miikpa ni amɛtsake kwraa. No ni etsɛ Kojo ni English maŋtsɛ, school lɛ ni ekɛbaafee, ebaawa wɔ. Ejaakɛ oya mli, enɛɛmɛi fɛɛ amɛbaatsɔɔ maŋ nii. Ni atsɔɔ bɔ ni wɔbaahi shi wɔha. Ona, no ekɛ English lɛ, ekɛ English lɛ miije shishi. Ona, ekɛ English lɛ miije shishi. Koni nɔ fɛɛ afee fine. Minuumo ko yɛ Asɛrɛ. Ekɛɛ mi akɛ, awo amɛ gbɛ kɛba English. Be ni amɛji oblahii. Ejaakɛ ojura nɛɛ ni wɔfeɔ. Nɔ ni wɔtsɛɔ wɔ Anagotsɛmɛi. Wɔyɛ Yorubabii ni futu wɔ. Ni amɛ, amɛsumɔɔ ni kɛ eshɛ afi, amɛ, amɛ display amɛ culture. No hewɔ, amɛhiɛ akpaki kɛ nibii nɛɛ. Ni amɛ, no ji Ogboli, ni akɛ English, no hewɔ, mɛi gbɛ tsɛɔ wɔ po akɛ English mɛi, Anagotsɛmɛi ji wɔ. Ona, shi nɛkɛ group nɛɛ ni fata Yoruba group lɛ, amɛ gbɛjianɔtoo ni amɛfeɔ ji no. No hewɔ, amɛsumɔɔ ni amɛkɛɛ akɛ English mɛi lɛ, Anagotsɛmɛi ji wɔ, alata, alata kɛ nɔ ko nakai gbɛ, shi jeee nakai ji sane lɛ. Shi no kɛ efi, no osumɔɔ ba matsɔɔ bo. Kɛ obaaa ni matsɔɔ bo, no okɛtee court lɛ, mawo bo matswa shi. Nakai pɛpɛɛpɛ. Onu lɛ onyɛŋ wɔ. Ojogbaŋŋ. Mɔ ko kwraa kagba enaa. Mɔ ko kwraa kagba enaa. Nakai, nuumo efee gbɛjianɔ. Naagbee nɔ kwraa ni wɔkɛbaakpala sɛɛ ji, ni mabi akɛ, kɛ wɔmiikwɛ amralo gbɛfaŋ gbɛ, as Ga-Dangme, loo makɛɛ Ga Mashi, loo Ga State lɛ, ofainɛ heshibaa mli, oyɛ wiemɔ ko ni obaatu aha amralo? Ole nɔ ko. Miibɛ ekoŋŋ ni English ni ji Doctor Obiripɔn loo Obiripɔn Doctor Kwesi Kojo ni ji enyɔ. Wɔkɛ shidaa agbo aha lɛ. Nuŋtsɔ lɛ ja mɔ emli aha wɔ. Amralo lɛ kɛɛ nibii komɛi miiba. Ni kɛ akwa shwie shi lɛ, Ga fɛɛ baajɔ. Miikɛɛ bo. Nibii komɛi ni minu kɛ mitoi ni misumɔɔ mawie lɛ, akɛ baashwie shi ni discipline baaba. Ni wɔta shi nɛɛ, eko ni amralo lɛ kɛba ji, kɛ maŋtsɛ kuku ji bo, ni obaashwa nii afi nɛɛ, esa ni o paramount chief lɛ aŋma wolo aha amralo akɛ mɛni maŋtsɛ ni. Lɛ baanyɛ ashwa nii yɛ jɛi. Mikɛɛ abondi mɛi pii, wɔ kpokpaa lɛ akrowa fɛɛ. Nyɛkɔ aja maŋfro kɔtɛ gbi. Akpa ni mɛi ni yɔɔ coastal area akɛ amɛba. Mɛi ni yɔɔ nɛkɛ gbɛ wɔ akɛ amɛtee Amasaman court lɛ. No obaana akɛ oyɛ maŋtsɛ ko shishi, no onyɛŋ ofee nɔ ni osumɔɔ. Ona, nibii pii yɛ ni amɛleee. Nibii pii yɛ. Nibii yɛ ni ahɔɔ ni akɛsaa he nɛɛ. Mɔ ko eba, e-dress kpɛŋtsɛ fe paramount chief lɛ po. Ona, dabi, afeee nakai, yɛ kusum mli afeee nakai. Kwɛ, kɛ aleee nɔ ni obu mama, be ni oshɛ jɛ mama ni obu paramount chief lɛ hiɛ eko pɛ, esa ni okpɔ nɔ oŋmɛ shi. Okɛ lɛ je aba. Ona, ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ mama lɛ eba. Shi nɔ ko ni yɔɔ naakpɛɛ ji, Ŋleshi maŋtsɛ wa kɛ wɔ je aba kɛjɛ blema. Yɛ mama ni abuɔ, jeee no wɔbuɔ. Ni mishɛ London kɛya mitee. Ni akɛɛ eko Liverpool Street. Nuumo lɛ, obaasumɔ akɛ mama ji fɛɛ ni yɔɔ jɛi okpa kɛba Ghana. What? Mama abua shi nɛkɛ. Ni Ŋleshi maŋtsɛ nakai mama ji ebuɔ. Ejaakɛ British bii lɛ hewɔ. Ha eŋmɛ gbele oya. Ha wɔ eŋmɛ gbele oya. Ona. No mama ni wɔbuɔ akɛ wɔ je aba. Okɛ ona wɔ maŋtsɛ. Akɛ lɛ je aba. Mama ni ebuɔ fine. Mikɛɛ akɛ mama lɛ ekomɛi ni mɛi komɛi buɔ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ tribe mli nii ni efeɔ. Bo ona. Ɛhɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ. Ni obaasumɔ ni oba jɔɔmɔ aha wɔ ni wɔkɛkpla sɛɛ. Yoo. Bɛ miiha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi. Afi naa akpele wɔ. Ni gbi kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfee momo. Ni alɔnte diŋ ko kwraa akafo wɔteŋ. Kɛ wɔna yoo kɛ hɔɔ, wɔna lɛ kɛ bi. Eshi sɔɔmɔ afee shitee. Onukpa lɛ kɛɛ kɛ wolɛmɛi hu kɔ ŋshɔ yɛ sɛnsɛn ni agbe amɛ lɛlɛ mli. Ona. Ɛhɛɛ. Kɛ wula kɔ pɛŋ pɛŋ, pɛŋ ni aba. Yɛ wo apaawa pɛ amɛtee lɛ, sɛɛ ni amɛba he. Ni anyɛ akɛ lɛ bi kɛ hɔɔ fɛɛ. Wala afee mɔ fɛɛ mɔ nɔ. He ni wɔbaatsɔ wɔna sane lɛ, akɛ wɔtsɔ jɛi kɔkɔɔkɔ. Feemɔ he ni wɔbaatsɔ wɔkɛ kunimyeli lɛ baakpe kɛ shika. Wɔkɛba shia moŋ. Ni wɔkpa wɔweku, wɔkɛwa shia. Ni wɔsɛɛ jɔɔmɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Kɛ bo otee lɛ, abaatsu ota kɔ shi machine ta shi be amli lɛ. Nɔ ni efee nɛ. Ona, no miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Akɛ afi nɛɛ wɔbaaye lɛ, kɔɔyɔɔ fɔji fɛɛ ni baatsɔ akpla fɛɛ ashwie kɛya shɔ sɛɛ aha wɔ. Afi nɛɛ afee afi jurɔ. Tu lɛ ni akatswa, wɔbo tu lɛ, ni wɔkatswa tu. Kɛ maŋtsɛmɛi anɔ blema ni ahiɛ kɛ afuŋ gbɛ, wɔtswa no. Jeee pɔmpa ashɛŋ kɛ nibii, jeee no mli akɛfeɔ, wɔ ni naa no. No kɛ amralo lɛ, ekɛ IGP lɛ miida lɛ shi. Ŋmɔ dromɔ naa Ga-Dangme nyo ni. No ele nɔ subaŋ ni yɔɔ wɔhe. No ebɔ mɔdɛŋ akɛ ebaajie nakai kuku bibii lɛ fɛɛ ni wɔyɛ. Kɛ wɔmiiya, no wɔna akɛ mɛnɛ mɛi komɛi ji amɛ. No miibi, afi aya ni eba nina wɔ fɛɛ, ni wɔye kpo ŋmaa, wɔye kpo lɛ naa ŋmaa. Alɔnte diŋ ko kwraa tamɔ bɔ ni wiɛ kafo wɔteŋ. Alɔnte diŋ onukpa lɛ kɛɛ jeee alɔnte ko baana nii oo. Shi mikɛ bo ji alɔnte lɛ. Bɔ ni wɔbaafee wɔnii, ya kɔ nyɛmi yɛ. Kɛ ofee nɔ ko, loo nɔ ko ni ena nɔ, ni esa ni ekɛ bo kɛɛ bo. Ebaajo sɛɛ, ni ahiɔ shishi, nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ wɔjie, wɔteŋ. Ni gbekɛ loo onukpa, onukpa hu ale gbekɛ. Ejaakɛ eshɛ eko omusu miibi bo ni ofɔ, kɛ okɛ lɛ baawie esa ni odɔ lɛ. Shi okɛ obi ewie nakai, ni onyɛmi bi yɛ lɛ, okɛ lɛ baawie nakai. Ejaakɛ oye onukpa. Dabi. Shi emamimɛi kɛ epapamɛi, amɛnɔ amɛwo bo amɛta he ni ota. No kɛ awo bo onukpa, no etsɔɔɔ akɛ bɛ nyɔji ji oshishi bi yɛ loo otsi yɛ, dabi. Onukpa fɛɛ onukpa bɛ eshi aha gbekɛ. No baaha bo wala sɛɛkɛlɛmɔ. No baatsɛ yɛ osɛɛ nɔ. Nakai Nii Appiah ni ji enumɔ nɔ, ewie fɛɛ, migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Hɔmɔwɔ Diaries 2026 ni wɔkɛmiiba nyɛgbɛ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔbajie wɔhiɛ kpo yɛ Ŋleshi Alata. Wɔtsɛ egbala nibii babaoo mli etsɔɔ wɔ. Ni esa akɛ wɔnyɛ wɔkɔlɔ. Kɛji onyɛɛɛ okwɛ eko ŋmɛnɛ, ekɛɛ bo eba, kɛ oba ni oba biɛ, abaatsɔɔ bo. Ehi fe nɔ ni he ni onine shɛɛɛ, okɔ jɛi nii. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Nyɛyiwaladɔŋŋ fɛɛ ni kɛ wɔ yɛ biɛ, wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele kɛha ni ji Base Pharmacy, Boss Mineral Water yɛ mli, Cartel Event, kɛ agbɛnɛ Nii Tech lɛ hu fata he ni wɔkɛ nifeemɔ ba nyɛgbɛ nɔ. Mɛi fɛɛ ni kɛ wɔ yɛ biɛ yɛ Facebook, wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni mikɛmuɔ naa ji, kɛji nyɛnu wɔhe dɔŋŋ, wɔlɛ hu yɛ be ko ni wɔkɛ akpeɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ wɔkwɛmɔ.